والمتصف به مغبون فيهما لأن شرفهما مع العلم. كما قيل: من أراد الدنيا فليتجر، ومن أراد الآخرة فليتزهد، ومن أراد كليهما فليتعلم. فإن من انتقل من الدنيا بقي ما جمعه فيها سوى العلم، فإن العلم رفيقه في القبر وأنيسه وفراشه وتحته وجنبه وزاده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف الشيخ الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. قوله: الشكر على العلم. الشكر على العلم. أي هذا الشكر على العلم, dhinèng ka'dinto ajellassaghi الشكر على العلم, atas ngaollè èlmo. الشكر على العلم, atas ngaollè èlmo. ويجب, bân wajib, عليه, atas santrè, الشكر, ponapa asokkor. ويجب, bân wajib, عليه, atas santrè, الشكر, ponapa asokkor. لما, karena èlmo. Sèlana ما حصل sè hasèl. حصل sè hasèl pasèra santrè, له, dâ' ka èlmo. Nyatana من العلم, dâri èlmo. قال أبو حنيفة, قال adhâbu pasèra Abu Hanifah رضي الله عنه، رحمه الله تعالى: إنما أدركت العلم بالجهد والشكر. إنما أدركت, angèng pastèna ngaollè pasèra kaulâ. إنما أدركت, angèng pastèna ngaollè pasèra kaulâ, العلم, dâ' ka èlmo, بالجهد, kalabân ongghu-ongghu. بالجهد, kalabân ongghu-ongghu, والشكر, bân asokkor. فلما فهمت, maka è samangsana paham pasèra kaulâ. فلما فهمت, maka è samangsana paham pasèra kaulâ, hu, dâ' ka èlmo, ووقفت, bân mandhek pasèra kaulâ, ووقفت, bân mandhek pasèra kaulâ, على علم, attas sèttong èlmo, قلت, maka adhâbu pasèra kaulâ, الحمد لله. فقلت, maka adhâbu pasèra kaulâ, adhâbu, الحمد لله. الحمد, dhinèng sadhâjâna pojhi, لله, panèka tettep kaagunganna Ghustè Allah. الحمد, dhinèng sadhâjâna pojhi, لله, panèka tettep kaagunganna Ghustè Allah. فازداد, maka atamba. فازداد, maka atamba, علمي, ponapa èlmo kaulâ. ولا يعتمد, bân ta' fokus pasèra kaulâ. ولا يعتمد, bân ta' fokus pasèra santrè. ولا يعتمد, bân ta' fokus pasèra santrè, على نفسه, attas abâ'na, bânnè, bânnè, bânnè. ولا يعتمد, bân ta' fokus pasèra Abu Hanifah, ta' fokus. bagus, ala nafsihi, atas abâ' dhibi'na Abu Hanifah, wa aqlihi, bân kacerdasanna Abu Hanifah. Bal ya'tamidu, bal bâli fokus. Aslina ya'tamidu nèka berpegang teguh ma'nana. Ngandalaghi. Dhâddhi bisa ma'naè wala ya'tamidu bân ta' ngandalaghi pasèra Abu Hanifah ala nafsihi atas abâ' dhibi'na Abu Hanifah wa aqlihi bân kacerdasanna Abu Hanifah. Bal ya'tamidu bâli ngandalaghi. Bal ya'tamidu bâli ngandalaghi pasèra Abu Hanifah. Yatawakkalu bân pasra pasèra Abu Hanifah alallahi, pasra alallahi dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, halè maha luhur pasèra Ghustè Allah. Wa yatlubu bân nyarè. Wa yatlubu bân nyarè pasèra Abu Hanifah al-auna dâ' ka partolongan minhu dâri Ghustè Allah. Al-auna dâ' ka partolongan minhu dâri Ghustè Allah Ta'ala. Wa yarzuq bân aparèng rejhekkè pasèra Ghustè Allah, hu dâ' ka Abu Hanifah, min haitsu la yahtasab. Min haitsu la yahtasibu, dâri sakèrana ta' ètong-bitong. Dâri sakèrana ta' ètong-bitong ponapa rejhekkè. Wa man bân dhinèng pasèra orèng. Wa man bân dhinèng pasèra orèng yatawakkalu sè pasra pasèra man alallahi atas Ghustè Allah, fahuwa mongko dhinèng Ghustè Allah, fahuwa maka dhinèng Ghustè Allah, hasbuhu panèka kacokopanna dzat sè nyokobhi man. Hasbuhu panèka dzat sè nyokobhi man. Innallaha saongghuna Ghustè Allah. Innallaha saongghuna Ghustè Allah balighu amrihi panèka dzat sè madâpa' urusanna man. Balighu amrihi panèka dzat sè madâpa' urusanna man. Qad ja'ala ongghu-ongghu adhâddhiyâghi. Qad ja'ala ongghu-ongghu adhâddhiyâghi Allahu pasèra Ghustè Allah, likulli syai'in dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Likulli syai'in dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. Adhâddhiyâghi qadran dâ' ka kadhârrâ. Qadran dâ' ka kadhârrâ. Wa yahdi bân aparèng pètodhu. Wa yahdi bân aparèng pètodhu atau aparèng hidayah pasèra Ghustè Allah, hu dâ' ka man, wa yahdi bân aparèng hidayah pasèra Ghustè Allah, hi dâ' ka man, ila siratin, dâ' ka jhâlân, ila siratin, dâ' ka jhâlân mustaqimin sè loros. Mustaqimin sè loros. Mangkèn ajellassaghi asy-syukru 'alal ilmi. Ketika ngolè èlmo, asokkor. Wis. Wa yajibu 'alaihi asy-syukru lima hasala lahu minal ilmi. Wajib ketika santrè ngolè dâ' ka èlmo, hokomma wajib asokkor. Santrè ketika ollè èlmo, hokomma wajib asokkor. Abu Hanifah nèka adhâbu, qala Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala, "Innama adraktu al-ilma bil juhdi wasy syukri. Falamma fahimtuhu wa waqaftu ala ilmin, qultu alhamdulillah." Imam Abu Hanifah nèka adhâbu, "Ketika dhân kaulâ ngaollè dâ' ka èlmo dengan cara ongghu-ongghu, berusaha dengan sungguh-sungguh, dhân kaulâ maka asokkor. Ketika dhân kaulâ paham sèttong èlmo, bân ambu dâri sèttong èlmo jâ, maka dhân kaulâ adhâbu, 'Alhamdulillah.'" Dhâddhi Imam Abu Hanifah nèka ketika marè usaha, pas paham sèttong èlmo, maka beliau adhâbu, "Alhamdulillah." Paham? Nèka Imam Abu Hanifah. Mangkana setiap pelajaran, marè pelajaran, sret, kan bâdâ torana, mon dhi' kaulâ bâdâ torana panas, sret, "Alhamdulillah." È attas pana, "Alhamdulillah." Setiap muka-muka marè pelajaran, "Alhamdulillah." Kenapa? Karena Imam Abu Hanifah nga' nèka. Setiap marè pelajaran, setiap ollè èlmo, maka beliau adhâbu, "Alhamdulillah." Paham? Ya, setiap, ghâbây praktek bisa, setiap ollè èlmo, "Alhamdulillah, ollè èlmo. Alhamdulillah, ollè hikmah anyar. Alhamdulillah, ollè èlmo anyar." Nga' nèka. Paham? Wis. Fazdada ilmi, ketika Abu Hanifah nèka asokkor, adhâbu, "Alhamdulillah," bâdâ usaha pas paham. Maka beliau adhâbu, "Alhamdulillah," maka fazdada ilmi. Di waktu itu, èlmo dhân kaulâ èpatamba bi' Pangèran. Dhâbuna Abu Hanifah nga' nèka. Maka pentingnya nyarè èlmo kalabân cara ongghu-ongghu sopajâ bisa paham. Bân èberri' bonus bi' Pangèran. Apa tambâna? Èberri' bonus tambâna èlmo sè tanpa èusaha'aghi bi' sampèyan. Paham? Èlmo sè èusaha'aghi paham, èkaollè la. Lha, dâri usaha nèka bi' Ghustè Allah beri ilmu laèn. Sè penting asokkor. Wa la ya'tamidu ala nafsihi wa aqlihi. Imam Abu Hanifah nèka ta' ngandallaghi abâ'na dhibi'. Ta' ngandallaghi kecerdasanna dhibi'. Bal ya'tamidu wa yatawakkalu 'ala Allahi ta'ala. Imam Abu Hanifah nèka ta' ngandallaghi abâ'na dhibi', ta' ngandallaghi kecerdasanna dhibi'. Bâli Imam Abu Hanifah nèka pasra dâ' ka Ghustè Allah bân bergantung dâ' ka Ghustè Allah. Sampèyan nèka paham? Oke. Yes. Wa yatlubu al-auna minhu. Imam Abu Hanifah nèka nyarè pertolongan Ghustè Allah. Wa yarzuqhu, karena kenapa? Imam Abu Hanifah nèka enga' dâ' ka dhâbuna Ghustè Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasibu. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu li kulli syai'in qadra." Sapa-sapa orèng sè asokkor, maka orèng nèka bhâkal èberri' rejekkè sè ta' èka-sangka. "Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Orèng mon pasra dâ' ka Ghustè Allah, semua urusannya èpapasra dâ' ka Ghustè Allah, maka Allah Ta'ala nèka Zat sè maha nyokobhi kabhutowanna orèng-orèng sè bhuto. Paham? Yes. "Innallaha balighu amri." Allah Ta'ala nèka Zat sè maha aberri' kabhutowanna sampèyan. Allah Ta'ala nèka Zat sè maha mamarè urusanna sampèyan. "Qad ja'alallahu li kulli syai'in qadra." Tetapi Allah Ta'ala nèka menjadikan sesuatu apapun itu bisa sukses, bisa tercapai tojjhuna sampèyan. Bâdâ kadar. Apa kadar? Kadar usahana sampèyan. Dhâddhi bâdâ usaha untuk ngaollè apa sè èkaterro. Usahana nèka bi' Ghustè Allah sè ènilai. Bânnè ènilai bânnya' ta' bânnya'an. Paham? Ènilai bâdâ usaha napa enten. Yes. "Wa yahdihi ila siratim mustaqim." Allah Ta'ala nèka Zat sè maha aberri' pètodhu. Siapapun orèng ketika èberri' pètodhu bi' Ghustè Allah, sesalbut apapun, sebebberrok apapun, bi' Ghustè Allah pagghun èberri' hidayah. Tadâ' orèng sè bisa nyegghâ. Tetapi, nah, meskipun sampèyan odi' è lingkungan berilmu, odi' dhâddhi ana'na kèyaè, dhâddhi ana'na bu nyaè, mon kadhung bi' Ghustè Allah ta' èberri' hidayah, maka tidak ada yang bisa memberikan hidayah. Tadâ' bisa orèng sè malaè, tadâ' bisa orèng maènga', kecuali èberri' hidayah bi' Ghustè Allah. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka odi', jhâ' ngandhâllaghi ghulâ bân sampèyan nèka sèra-sèra. Coma papasra ka Ghustè Allah, mènta partolongan ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina parèng èlmo, saèngghâ kalabân èlmo nèka ghulâ bisa dhâddhi rèng soleh, solehah, dhâddhi orèng sè manfaat." Paham? Jhâ' ngandhâllaghi kecerdasan sampèyan. Mon ngandhâllaghi kecerdasan, ketika kecerdasanna èlang, sampèyan sè ajhâr. Sengka. Paham? Yes. Jhâ' sampè' sampèyan ajhâr kèng karena, jhâ' sampè' sampèyan ajhâr kèng karena tako', karena tako'. Anapa? Karena ketika tako'na èlang, maka sampèyan tidak akan belajar. Paham? Jhâ' sampèyan, jhâ' ajhâr kèng karena bâdâ sorowan, karena ketika tadâ' sè nyoro, maka sampèyan ta' kèra ajhâr. Paham? Wis. Maka belajarlah sampèyan dengan sepenuh hati, kèng karena ridhona Allah, ajunjung tèngghi aghâma Ghustè Allah, dhi'-ngodhi' aghâma, dhi'-ngodhi' èlmo. Paham? Wis. Maka, bagaimana Ipa ketika la tadâ' ghulâ sè ro-nyoro? Apakah berangkat? Malarat. Karena arep atèna ghi' ghâli. Ghi' kemowan èlmonya ghi' sakonè'. Pas ditopang lagi ghi' bâdâ HP, ghi' lebur ka pèssè, kan, ya. Dhâddhi duwâ' nèka aponto'. È jhâmanna ghulâ tadâ'. Karo sè bâdâ sengka. Amaèn bal. Sèttong. Tadâ' HP, tadâ', ta' lebur ka obâng. Ngasèllaghi pèssè ghi' malarat ghulâ lambâ'. Mangkèn ngasèllaghi pèssè ghâmpang, ghi' ètompang bân HP. Ghi' ètompang bân ca'-kanca'an. Nah, nèka. Maka nèka berrâ'. Bagi kaka' sè andi' alè' enga' nèka berrâ'. Paham? Bagi rèng towa menghadapi anak-anak zaman samangkèn nèka berrâ'. Paham? Maka kodhu sabbhâr. Lha bân sè alè' nèka kodhu sadar, bilâ ngajhi nga' nèka. Paham? Jadi, ghulâ pesen ka sampèyan, jhâ' sampè' ajhâr kèng karna tako'. Karna ketika tako'na tadâ', maka sampèyan ta' kèra ajhâr. Paham? Jhâ' ajhâr kèng karna bâdâ sè nyoro. Karna mon la tadâ' sè nyoro, ta' kèra ajhâr sampèyan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man," dhinèng pasèra orèng, "lam yatawarra'," sè ta' wara' pasèra man. "Lam yatawarra'," sè ta' wara' pasèra man, "fi ta'allumihi," è dhâlem bâkto ajhârâ man. È dhâlem bâkto ajhârâ man, "ibtala," maka bhâkal nyobâ. "Ibtala," maka bhâkal nyobâ. "Hu," dâ' ka man, "Allahu," pasèra Ghustè Allah Ta'ala, "bi ihda tsalatsatin," kalabân sala sèttongnga tello'. "Bi ihda tsalasati asya'a," kalabân sala sèttongnga tello' parkara. Kalabân sala sèttongnga tello' bânnya'-bânnya' parkara. Ropana salasa, imma ayyumita, anakalana mamatè pasèra Ghustè Allah, imma ayyumita, anakalana mamatè pasèra Ghustè Allah, hu, dâ' ka man, fi syababihi, è bâkto ngodâna man. Mamatè fi syababihi, è bâkto ngodâna man. Au yuqi'a, atawa menempatkan. Au yuqi'a, atawa menempatkan pasèra Ghustè Allah, hu, dâ' ka man, fir rasatiq, è dhâlem bânnya'-bânnya' kampongnga orèng bhudhu. È dhâlem bânnya'-bânnya' kampongnga orèng bhudhu. Fir rasatiq, è dhâlem bânnya'-bânnya' kampongnga orèng bhudhu. Au yabtali, atawa nyobâ pasèra Ghustè Allah. Au yabtaliya, atawa nyobâ pasèra Ghustè Allah, hu, dâ' ka man, bi khidmatis sultani, kalabân ngalayanè sultan. Bi khidmatis sultani, kalabân ngalayanè sultan. Famahma kana, maka è dhâlem nalèkana bâdâ. Famahma kana, maka è dhâlem nalèkana bâdâ, thalibul ilmi, pasèra orèng sè nyarè èlmo. Thalibul ilmi, pasèra orèng sè nyarè èlmo. Awra'a, panèka lebbi wara'. Awra'a, panèka lebbi wara'. Kana, maka bâdâ. Kana, maka bâdâ ilmuhu, ponapa èlmona man, oh, èlmona man, anfa'a, panèka lebbi manfaat. Kana, maka bâdâ ilmuhu, ponapa èlmona man, anfa'a, panèka lebbi manfaat. Wa ta'allumu, bân kana bâdâ at-ta'allumu, ponapa ajhâr, aisara, panèka lebbi ghâmpang. Aisara, panèka lebbi ghâmpang. Wa fawaiduhu, bân bâdâ ponapa bânnya'-bânnya' faidana èlmo. Wa fawaiduhu, bân bâdâ ponapa bânnya'-bânnya' faidana èlmo, aktsara, panèka lebbi bânnya'. Yes. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, kadhi napa dhâbuna? "Man lam yatawarra' fi ta'allumihi ibtalahu bi ihda thalathati asya'a." Kanjeng Nabi adhâbu, orèng mon ta' wara' è bâkto nyarè èlmo, maka bi' Ghustè Allah èberri' tello' cobâ'ân. Sèttong, imma ayyumitahu fi syababihi, èpamatè ghi' dâ-ngodâ. Orèng mon ta' wara', mon ta' wara', ta' ngajhâwi bhârâng haram, ta' andi' usaha untuk ngajhâwi bhârâng haram, sala niyat è bâkto nyarè èlmo, mondhuk terro èhormat, mondhuk terro èkoca' kèyaè, terro èkoca' abu nyaè, mondhuk kèng terro ollè ijazah tok. Mondhuk kèng bânnè kèng karna Allah, maka èberri' tello' cobâ'ân bi' Ghustè Allah. Sala sèttongnga, sè nomer sèttong, ayyumitahu fi syababihi, èpamatè ghi' dâ-ngodâ. Sè nomer duwâ', mon ta' wara' è bâkto nyarè èlmo, au yuqi'ahu fir rasatiq, èpaodi' dalam kampung-kampung orang bodoh. Paham? Yes. Au yabtaliyahu bi khidmatis sultan. Sè nomer tello', ècobâ kalabân akhidmah dâ' ka rajâ, akhidmah dâ' ka pamarènta, akhidmah dâ' ka perangkat desa. Cobâ'âna nèka, mon è bâkto nyarè èlmo, ta' andi' sèpat wara'. Wara' nèka napa? Wara' nèka adalah menjauhi segala sesuatu sè maksiat, menjauhi sesuatu sè berhubungan kalabân kaharaman. Nèka èkoca' wara'. Kecerdasan intelektual untuk ngajhâuwaghi abâ' nèka dâri parkara-parkara sè èlarang bi' Ghustè Allah. Nèka nyamana wara', ta' ngèco', wara', ta' jhâling rèng binè', wara', ta' jhâling rèng lakè', wara', ta' arassanè orèng, wara', ta' adhâ'âr bhârâng haram, wara', ta' adhâ'âr bhârâng riba, syubhat, nèka wara'. Paham? Selalu adzikir nèka wara', selalu enga' dâ' ka Ghustè Allah, selalu maca Al-Qur'an nèka èkoca' wara'. Paham? Yes. Dhâddhi, orèng mon ta' wara' di waktu nyarè èlmo, maka orèng nèka bhâkal ècoba tello'. Sè nomer sèttong, èpamatè ghi' dhâng-ngodhâng. Sè nomer duwâ', èpaodi' di lingkungan orang-orang bodoh. Sè nomer tello', èpakhidmah dâ' ka pamarènta. Paham? Nèka jawabanna. Maka semestinya sampèyan adu'a dâ' ka Ghustè Allah sopajâ salamet dâri sè tello' nèka. Carana kodhu usaha dhâddhi orèng soleh. Jadi, lagghu' tasbih. Lagghu' tasbih, jelas. Tasbih itu adalah sunnah Rasul. Ketika bâdâ orèng ngejek lagghu' tasbih, maka ketika bâdâ orèng ngejek tasbih, maka orèng nèka termasuk ngèna Rasulullah. Arapa? Mangkèn bâdâ sèttong kaanèyan lagghu' HP man-dâ'emman, nèka ta' todus. Padahal èssèna maksiat sè bânnya' è dâlem. Pas bâdâ orèng lagghu' kètab, lagghu' tasbih, lagghu' Qur'an, èco-koco. Nèka sangkèng budhuna zaman samangkèn nèka, enga' nèka. Terjadi nèka zaman mangkèn. Coba sampèyan nyambi kètab, dilao ka kanto, èkatèla bi' orèng, mestè rassana. Dan itu sudah ini merajalela kebodohan ini. Coba sampèyan nyambi tasbih, teng-teng. Ta' bângal sampèyan. Hakul yakin ta' bângal nyambi tasbih sè lèng-lèngan kassa'. Ta' bângal. Kenapa? Dianggap aneh. Maka dâremma carana mabârâs, carana mengubah mindset itu, sè pènter ngajhâri, sè andi' èlmo apraktek. Maka tidak boleh tidak, ustad kiai jhâ' todus. Bahkan padâ ustad sè co-ngoco. Teppa' ustad goblok. Paham? Jhunggu' mèra, yèna. Ngèna Rasulullah sampèyan. Paham? Sunnah Rasul, yèna. Ngajhi kètab, yèna. Nèka termasuk penghinaan. Dan itu terjadi. Arapa? Sangkèng goblokka, sangkèng jahil zaman samangkèn nganè. Sesuatu sè mengandung maksiat èangghep bhâghus. Coba sampèyan entar ka man-dâ'emman, ajhâlânan pas neggu' kètab nèka, bâca. Mon ta' èrasanè dhâddhi sabbi sampèyan, ketthok lèsan kaulâ nèka. Arapa èangghep aneh. Sedangkan sampèyan neggu' HP, jung-teng-ghântengan. Padahal duniawi. Oh, sè dâ' makè ta' alèm-alèm, tako' ta' tamba jâ'. Nèka colo'an rèng jhubâ' nèka. Colo'an orèng budhu nèka. Orèng budhu nèka somberra dâri sètan. Dhâddhi sètan sè odi'. Saya menganggap setan, siapapun orangnya, kaulâ ta' mèlè, ta' kiai, ta' lora, ta' bu nyai, bilâ ngèna èlmo, saya musuhnya. Paham? Yes. Bi' Rasulullah soro di'-ngodi' èlmo, malah yèna. Ro di'-ngodi'i sunnah, malah yèna. Dina ngadhek, mamatur ka Rasul, "Ya Rasulullah, abdhina ampon berusaha untuk mengikuti sunnahnya ajunan, berusaha untuk di'-ngodi' sunnah ajunan, tapè abdhina yèna èco-koco bi' orèng." Kaulâ mamatur dâ' ka ajunan. Akoaghi abdhina sebagai ommaddhâ ajunan. Yes. Jadi, jhâ' tako' yèna bi' orèng. Paham? Duduk kita mama kira tanya maksudnya. Dina pokok sampèyan andi' usaha untuk socè. Itu perangkap setan. Jadi, boleh nèka perangkap setan. Duh, dâ' mama kira ta' noma'an, beta atau sengka. Colo'an setan nèka. Ta' usah ada apa-apa, paham? Yes. Bân sè palèng bânnya' itu, bânnè orèng sè ta' ngajhi ro sè ngoca'. Sè bânnya' mangkèn padâ ta' ustad sè ngoca'. Padâ bu nyaèna. Arapa? Tako' èsaèngè. Sèra sè nyaèngè jâ' rèng kaulâ kèng ngajhâri èlmo, kèng èparènta bi' tang ghuru, èparènta bi' syariat. Sèra-sèra bân. Kiai bân ustad itu adalah titel pemberian dari Gusti Allah. Paham? Kemuliaan itu dari Gusti Allah. Siapa yang minta saya èsoro? Toman kaulâ minta èsoro. Ya, ngola ustad ya. Lagi minta ngola ustad, tèghâ bi' engko'. Toman nyoro. Ta' toman. Toman sampèyan bi' kaulâ èsoro. Ngola kiai ya. Ta' toman. Wis. Kenapa? Karena titel akhirat itu adalah pemberian dari Gusti Allah. Nah, karena ta' usah mènta. Mon orèng andi' kalebbiyân, ta' usah mènta, ta' usah mènta hormat, ta' usah mènta ta'zim, ta' usah. Hormati bi' orèng. Kok ta' paham? Paham? Wis. Wis. Al-muhafadzatu 'alal ilmi. Al-muhafadzatu 'alal ilmi, al-muhafadzatu ay hadza. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto ajelassaghi ajâgâ 'alal ilmi atas ilmu. Ajâgâ 'alal ilmi atas ilmu. Wa yajibu bân wajib alaihi atas santrè ponapa an yasta'mila usaha. Atau makna asli ngalakonè, tapè lebbi bhâghus usaha. An yasta'mila ponapa kodhu usaha, ma dâ' ka parkara. Sè la ma yajlibu sè narèk ponapa ma az-dzaka'a dâ' ka kecerdasan. Az-dzaka'a dâ' ka kecerdasan. Wa yadfa'u bân nolak pasèra santrè an-nisyana dâ' ka loppa, menolak lupa. Wal kaslana bân nolak sengka. Fa inna zawalal ilmi, karana saongghuna èlangnga èlmo. Fa inna zawalal ilmi, karana saongghuna èlangnga èlmo, bin nisyani panèka kalabân loppa. Fa inna zawalal ilmi, karana saongghuna èlangnga èlmo, bin nisyani panèka kalabân loppa. Wa aslun nisyani dhinèng asalla loppa. Wa aslun nisyani dhinèng asalla loppa, bil isyani panèka kalabân maksiat. Bil isyani panèka kalabân maksiat. Yatawalladu sè timbul. Yatawalladu timbul al-kasalu ponapa sengka, min kasratil balghami, dâri bânnya'an kerrak. Min kasratil balghami, dâri bânnya'an kerrak. Walidzalik, bân karana ka'dissa'-ka'dissa' aslun nisyan bil isyan. Qila èdhâbuwâghi ponapa dhâbu? Qila èdhâbuwâghi ponapa dhâbu? Fa inna zawalal ilmi, karana saongghuna èlangnga èlmo, bin nisyani panèka kalabân loppa. Wa aslun nisyani dhinèng asalla loppa, bil isyani panèka kalabân maksiat. Yatawalladu timbul al-kasalu ponapa sengka, min kasratil balghami, dâri bânnya'an kerrak. Walidzalik, bân karana ka'dissa'-ka'dissa' inna zawalal ilmi bin nisyan, qila èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, innan nisyana saongghuna loppa, min kasratil balghami, panèka dâri bânnya'an kerrak. Min kasratil balghami, panèka dâri bânnya'an kerrak. Wa kasratul balghami, dhinèng bânnya'an kerrak, min kasrati syurbil ma'i, panèka tettep dâri bânnya'an ngènom aèng. Panèka tettep dâri bânnya'an ngènom aèng. Wa kasratu syurbil ma'i, dhinèng bânnya'an ngènom aèng. Wa kasratu syurbil ma'i, dhinèng bânnya'an ngènom aèng, min kasratil akli, panèka tettep dâri bânnya'an ngakan. Min kasratil akli, panèka tettep dâri bânnya'an ngakan. Fahtaris, maka ajhâuwâna. Fahtaris, maka tèngalè padâ. Sampèyan minha dâ' ka kasratul akal. Minha dâ' ka kasratul akal. Wis, mangkèn abahas tentang sesuatu sè narèk dâ' ka kecerdasan. Napa'an sè manarèk dâ' ka kecerdasan? Nèka judul laèn, judul laèn. Napa'an sè bisa macerdas ka otak? Wis. Wa yajibu alaihi an yasta'mila ma yajlibu adz-dzaka'a. Santrè, morèd nèka wajib berusaha menjaga kecerdasannya. Paham? Jadi, semua aslina sampèyan nèka, kabbhi nèka cerdas. Paham? Aslina sampèyan nèka kabbhi nèka cerdas. Coma napa sè membuat bodoh? Sè membuat bodoh nèka informasi. Jeling. Informasi sè maso'. Sampèyan terlalu bânnya' nèngghu HP, terlalu bânnya' nyongngo' YouTube, sehingga pikiranna fokus ka YouTube. Èlmo sulit maso'. Yes. Sè palèng bânnya' efek maksiat. Ketika maksiat, maèlang kecerdasan. Paham? Yes. Sè nomor dua, dâri dhâ'ârân. Dhâ'ârân. Apaan dhâ'ârân sè manarèk kebodohan? Sè magendheng apaan terros? Bânnya' è ka'dinto. Yes. Wa yajibu alaihi an yasta'mila ma yajlibu adz-dzaka. Seorang santri, santrè nèka harus mengusahakan sesuatu sè bisa macerdas ka otak. Apa sè macerdas ka otak? Bâdâ marèna. Wa yadfa'u an-nisyana wal kaslana. Santrè nèka kodhu nolak loppa bân nolak dâ' ka sengka. Apa carana malè ta' sengka mon ngajhi? Apa carana malè ta' cepet loppa ketika apal ngapallaghi, ketika ajhâr malè cepet cekka? Yes. فإن، arapa mè' kodhu usaha untuk menarik kecerdasan? فإن زوال العلم بالنسيان. Èlmo nèka bisa èlang sabâb loppa. Mon ta' èapallaghi, èlmo nèka èlang. Nga'-nganga'an sampèyan ketika ètanya'aghi orèng pas loppa. وأصل النسيان بالعصيان. Wis. Asalna loppa nèka, sumber pertama nèka adalah maksiat. Orèng bilâ bânnya' maksiat, maka cepet loppa. Paham? Orèng nèka ta' kèra fokus, ta' kèra, terganggu otaknya. Arapa? Tertutup bi' maksiat. Èlmo sè maso'a nèka tertutup bi' maksiat. Paham? Wis, mangkana, jhân sè bâri' kodhu takwa. Orèng nyarè èlmo nèka mon terro manfaat kodhu takwa, kodhu wara'. Wis, ولذلك, maka karena nèka èlmo nèka bisa èlang sabâb loppa, loppa nèka sumberra dâri maksiat. قيل, èdhâbuwâghi, إن النسيان من كثرة البلغم. Nah, nèka penyebab loppa secara medis. Wis. Apaan? إن النسيان من كثرة البلغم. Sèttong. Loppa nèka sumberra karena bânnya' ghâllu kerrak. Karena bânnya' ghâllu kerrak. Sumberra kerrak nèka napa? وكثرة البلغم من كثرة شرب الماء. Sumberra kerrak nèka karena bânnya' ngènom. Paham? Bânnya' ngènom sumberra dâri napa? Bânnya' ngènom sumberra dâri كثرة شرب الماء من كثرة الأكل. Bânnya' ghâllu ngakan. فاحترز منها, maka tèngarè sampèyan jhâ' nya'-bânnya' ghâllu ngakan. Jadi, step by step-nya napa? Bânnya' ghâllu ngakan menyebabkan bânnya' ngènom. Bânnya' ngènom menyebabkan bânnya' kerrak. Bânnya' kerrak akan menyebabkan loppa. Paham? Jadi, hindari makanan sè membuat arjhâng. Paham? Napa sè ta' membuat arjhâng? Kopi. Ta' malapar, ta' makennyang. Ta' maarjhâng, kopi nèka. Ta' bânnya' ngènom. Mangkana, setiap pondok-pondok salaf mesti konsumsinya kopi. Pondok nèka kopi bunga, kopi mangkèn saparapat. Arghâna 18.000. Nèka nyaman, karena sakalè ngènom dâdâ nèka panas, panas. Ta' lapar, ta' arjhâng. Mata nèka lo' ngantok sakalè. Mangkana kaulâ mangkèn bânnya' ghâllu tèdung, mon malem anapa? Kopina kopi Madhurâ, bânnya' ghâllu karak. Bânnya' ghâllu karak bân jhâghung. Ini coba murni, murni kopi bisa. Wis. Jadi, jhâ' nya'-bânnya' ghâllu adhâ'âr, karena bânnya' ghâllu adhâ'âr menyebabkan bânnya' ngènom. Bânnya' ngènom menyebabkan bânnya' kerrak. Bânnya' kerrak menyebabkan loppa. Paham, terus? Yu, jhâ' nyaman kok satèya wong dhi', oh. Èman mellè sakalè ta' arapa. Kèng mon pas bân arè, Allah, ajhâ. Wis, ghi. Jadi, bhâghussa adhâ'âr dhâghing nèka samènggu sakalèyan. Palèng abit 40 arè sakalèyan. Dalam masa 40 arè, jhâ' sampè' ta' adhâ'âr dhâghing. Jhâ' sampè' ta' adhâ'âr dhâghing. Dalam masa 40 arè, jhâ' adhâ'âr dhâghing terros. Paham? Di dalam masa 40 arè nèka jhâ' sampè' ta' adhâ'âr sakalè. يميت القلب. Atèna matè. Apa? Maèlang ka kecerdasan. Paham? Yes. أشياء تورث النسيان. أشياء تورث النسيان. أشياء dhinèng bânnya' parkara, تورث sè amarisaghi ponapa أشياء النسيان, dâ' ka loppa. وكذلك bân panèka akadhi ka'dissa'-ka'dissa', وكذلك bân akadhi ka'dissa'-ka'dissa'. كثرة الأكل، أكل التفاح, dhinèng ngakan apel, الحامض sè cèlo'. الحامض sè cèlo'. أكل التفاح ngakan apel, الحامض sè cèlo'. والنظر bân nèngalè إلى المصلوب dâ' ka salib. والنظر bân nèngalè إلى المصلوب dâ' ka salib. وقراءة ألواح القبر bân nèngalè papanna kobhurân. وقراءة bân maca. وقراءة ألواح القبر bân maca papanna kobhurân. Napa bhâsa Madhurâ nèka? Pathok. Pathok. Bân maca pathokna kobhurân. والمرور bân lèbât بين قطار الجمال è antarana kereta unta. è antarana karèta onta. Wa ilqa'ul kummali, bân ngontallaghi koto, nèka nè'-binè' nèka. Wa ilqa'ul kummali, bân ngontallaghi koto, al-hayyi sè odi' ponapa kummal, alal ardi, ngontallaghi attas tana. Alal ardi, attas tana. Wal hijamatu, bân acandhuk. Wal hijamatu, bân acandhuk, ala nuqaril qafa, attas nèka nè, napa nèka? Attas tekku'. Tekku'. Tekku'un cèthak. Attas tekku'un cèthak. Attas tekku'un cèthak. Yuritsu panèka marissaghi ponapa aklut tuffah ila akhirih, marissaghi al-kaslana dâ' ka sengka. Al-kaslana dâ' ka sengka. Wa amma aklul khubzi bân dhinèng adhâ'âr, wa amma aklul khubzi dhinèng adhâ'âr rotè al-yabisi sè kerrèng. Al-yabisi sè kerrèng, wa zabibi bân anggur. Bân anggur, adhâ'âr alal ju'i attas kabâdâ'ân lapar. Alal ju'i attas kabâdâ'ân lapar. Fa innahuma, karana saongghuna aklul khubzi wa zabib, adhâ'âr rotè kerrèng bân anggur, yaqta'ani panèka megghâ' ponapa kaduwâna. Yaqta'ani panèka megghâ' ponapa kaduwâna, al-balghama dâ' ka kerrak. Al-balghama dâ' ka kerrak. Wa kadzalik bân akadhi ka'dissa-ka'dissa khubz, khubz yabis, wa zabib, as-siwaku dhinèng siwak. Fa innahu, karana saongghuna siwak, yuqallilu panèka masakonè ponapa siwak, yuqallilu panèka masakonè ponapa siwak, masakonè al-balghama dâ' ka kerrak. Al-balghama dâ' ka kerrak, wa yazidu bân nambâ ponapa siwak, fil hifdzi è dâlem cerdassa apalan. Fil hifdzi è dâlem cerdassa apalan. Wal fasahati bân fasana lisan. Wal fasahati bân fasana lisan. Wa kadzalik bân akadhi ka'dissa-ka'dissa khubz yabis, khubz yabis wa zabib, al-qai'u dhinèng mota. Al-qai'u dhinèng mota. Wa amma thariqu taqlilul akli, anapon dhinèng tata carana masakonè adhâ'âr. Wa amma thariqu taqlilul akli, dhinèng tata carana masakonè adhâ'âr. At-ta'ammulu panèka mèkkèr-mèkkèr, at-ta'ammulu panèka mèkkèr-mèkkèr, fi manafi'i qillatil akli, è dâlem bânnya'-bânnya' manfaatta adhâ'âr. Fi manafi'i qillatil akli, è dâlem bânnya'-bânnya' manfaatta sakonè adhâ'âr. Fi manafi'i qillatil akli, è dâlem manfaatta sakonè adhâ'âr. Wa hiya dhinèng qillatul akli. Wa hiya dhinèng at-ta'ammul. Wa hiya dhinèng at-ta'ammul as-sihhatu panèka sehat. Wa hiya dhinèng at-ta'ammul as-sihhatu, as-sahhat, as-sihhatu apa sih? As-sihhatu panèka sehat bhâdhân. Wal iffatu bân ajâgâ dâri bhârâng haram. Wal iffatu bân ajâgâ dâri bhârâng haram. Wal itsaru bân mèkkèr nasibbhâ orèng laèn. Wal itsaru bân mèkkèr nasibbhâ orèng laèn. Fa'arun, maka calaka. Fa'arun, maka calaka. Tsumma arun, maka karè-karè calaka. Tsumma arun, maka karè-karè calaka. Tsumma arun, maka karè-karè calaka. Syiqa'ul mar'i, dhinèng calaka'an sèttong orèng. Syiqa'ul mar'i, dhinèng calaka'an sèttong orèng. Min ajli tha'ami, panèka gara-gara dhâ'ârân. Min ajli tha'ami, panèka gara-gara, min ajli tha'ami, panèka gara-gara dhâ'ârân. Wis. Mangkèn ajellassaghi tentang sesuatu sè membuat loppa. Wis, tètènè. Napa'an sesuatu sè membuat loppa? Wa kadzalika aklut tufahi al-hamidi. Sè nomer sèttong, adhâ'âr apel cèlo'. Paham, ya? Adhâ'âr apel cèlo' nèka amat menyebabkan loppa. Paham? Iya. Wa nadhru ilal masruq. Nomer dua, sè nomer dua, nèngalè salib. Sampèyan mon lèbât, Sampang sobu, ka Mekkasân, Bhângkalan nèka ngatèla' salib, jhâ' sampèyan malèngos kodhu. Jhâ' tèngalè. Du'a, adu'a mon lèbât è adâ'ân rumah ibadahna selain orang Islam, adu'a sampèyan, "Allahumma sallimna, la haula wala quwwata illa billah." Nah, is. Sè nomer tello', wa qira'atu alwahil qabri, maca patthokna kobhurân. Conto, Bâ Badrus matè. Iis lèbât. Sakola sapa mè' anyar? Badrus bin Ghaffar. La matè Badrus, kana' umpama. Jhâ' bâca ghi. Anapa? Menyebabkan lupa. Yes. Sè nomer empa', wal mururu baina qitaril jamal. Bâdâ duwâ' onta. Yes, bâdâ duwâ' onta, sampèyan lèbât nga-tengnga'na. Ta' onèng filosofina napa? Mè' pas bânnè sapè. Mè' pas onta. Wal mururu baina qitaril jamal. Lèbât di antara sela-selanya onta. Yes. Ta' paham ghulâ nèka, pangampon. Wa ilqa'ul qummali al hayyi alal ardi. Yes, nèka nè binè'en. Ngontallaghi koto sè ghi' odi'. Ngontallaghi koto ka tana. Sè kotona ghi' odi'. Kok patè ghun pètes, cethet, buwâng. Jhâ' langsung buwâng. Nèka ta' onèng filosofina napa, kèng sè jelas nèka membuat lupa, pekerjaan itu, kelakuan nèka maloppa. Koto di'-odi' èbuwâng ka tana. Nah, nèka menyebabkan lupa. Yes. Wal hijamatu ala nuqaril kufa. Acanduk neng tekku'un, tekku'un nèka, tekku'un cèthak. Nèka tekku' nèka kan bâdâ dhigghâl nundhu', bâdâ cul-muncul kan. Lah nèka. Wis. Mon acanduk jhâ' nèka sampèyan. Selain nèka. Paham? Yes. Yurisu al-kaslana, semuanya sè ghi' bhuru nèka menyebabkan lupa. Yes. Wa amma aklul khubzi, wa amma aklul khubzi al-yabis wa zabib al-ju'i fa innahuma yaqta'ani al-balgham. Nih, adhâ'âr rotè kerrèng, dhâddhi nèka adhâ'âr rotè kerrèng, anggur, keduanya nèka maèlang ka kerrak. Paham? Maèlang ka kerrak. Kaka' ghulâ lomba jâ' akerrak, kok. Sakonè', wak, sakonè', wak. Dhâddhi, orèng seppo mellèaghi rotè bânnya' sabbhân. Rotè kerrèng. Ayo bârâs. Iyâ, mon kocè' cerdas, cerdasan ghulâ. Kocè' cerdas, cerdasan ghulâ, ghi kènè. Kèng ghulâ neng-enneng, tadâ' mangadhâ'. Wis. Bâdâ carètana ghulâ berprestasi? Tadâ'. Paham? Bâdâ ghulâ teman ngènèng juara? Tadâ'. Mon ipa, apa-apa. Kèng goblok. Wis. Iyâ, enten, bilâ lakar lèngan nèka bâdâna, wis. Sè jelas, adhâ'âr rotè kerrèng, ngènom anggur, bânnè anggur sè fermentasi, bânnè mabuk sampèyan nèka. Adhâ'âr anggur, adhâ'âr anggur nèka maèlang ka kerrak. Paham? Dhâddhi kerrak nèka menyebabkan loppa. Dhâddhi carana mon terro cerdas, pabânnya' adhâ'âr sesuatu sè maèlang ka kerrak. Napa? Kopi nèka mon samangkèn. Jhâ' ta' dhâjâna kopi nè, binè' ta' arapa mon rèng binè' èlarang. Sè èlarang nèka mon ngènom napa? Apa jâ' mon dung-ngandung pas èlang jâ'. Lanas. Enga' jâ'. Èlarang. Wis. Wa kadzalik as-siwaku, fa innahu yuqallilu al-balgham wa yazidu fil hifzi wal fasahah. Polè siwak. Siwak nèka masakonè' ka kerrak. Paham? Coba sampèyan mangkèn, mangkèn nèka, mangkèn coba. Tètènè bisa. Mangkèn nèka kan leddhuk, lèsanna sampèyan, amin. Lèsanna colona sampèyan leddhuk kan mon nèka mangkèn. Coba dhâggi' mellè siwak, asiwak. Mon ta' dhâmmang, dhâmmang ngènga'aghi sè tadâ' dhuk-leddhuk, ngènga'aghi sè tadâ' cellor. Coba, èngghi, ampon. Apa efek dari siwak? Sèttong, matadâ' ka kerrak. Sè nomer duwâ', macerdas ka otak. Sè nomer tello', mafasih ka lisan. Wa kadzalika al-qai'u. Polè sè macerdas nèka èngghi ka'dinto ngota. Al-qai'u ngota. Dâremma ngota, Tad? Iyâ, na', mon ngota nèka kan kalowar nèka bâdâ kotoran nèka bâdâ duwâ' jhâlânna, lèbât attas, lèbât bâbâ. Mon lèbât bâbâ nèka nyamana waè, mon lèbât attas nèka nyamana ngota. Jadi ketika kotoran nèka kalowar, maka dhâmmang tabu' nèka. Ketika dhâmmang, ta' sengka sè ajhâr. Coba sampèyan marè adhâ'âr, ghu ta' sengka sè akola-akola. Sè ajhâr sengka, sè maèn HP sengka. Sè bâdâ ngantok. Coba tèngalè obâ, mon marè abhukka, ghu ta' langsung. Langsung asarèn, kan? Arapa? Berrâ' tabu' nèka. Paham? Yes. Mangkana, anapa? Al-qai' nèka sababul hifdzi, sababul aql. Jadi, ngota nèka menjadi sebab dari kecerdasan. Paham? Sebab mangorang ka kerrak. Wa amma thariqu taqlilil akli, mangkèn tata carana masakonè' dhâ'ârân, jhâ' rèng anu ta' dhâ'ârân. Anu madhu cè' nyamanna, bâdâ satè, bâdâ embi', bâdâ ghulâi, bâdâ ajâm. Iyâ, mon tadâ' sakalè gerrâng bâjâ cabbhi jâ taras umpama. Dhu remma sè adhâ'âr sakonè', jhâ' rèng bhurung dingambu ghi' terro, dingambu ghi' nyaman. Dhu remma carana, apa polè ding lellas-lellas. Carana èngghi ka'dinto mon terro masakonè' adhâ'âr, at-ta'ammulu fi manafi'i qillatil akl. Sampèyan kodhu mèkkèr-mèkkèr manfaat. Mon adhâ'âr sakonè' napa manfaat? Sèttong, as-sihhatu, sehat bhâdhân nèka. Arapa? Ginjal nèka, organ tubuh sè dâlemma ta' bânnya', ta' lesso untuk memproduksi dhâ'ârna sampèyan. Coba sampèyan, odi' nèka mangkèn sora mesin saarè. Èpasora pondhir terros saarè. Maka la dhunnyana bânnya', ta' cepet matè. Anapa? Lesso bhâdhân nèka. Paham? Kurang masukan gizi, kurang istirahat, semua jasad nèka bâdâ istirahat, bâdâ bâgiânna masing-masing. Paham? Jadi kodhu pabâdâ jeda, pabâdâ istirahat. Padâ, organ tubuh ketika sakonè' adhâ'âr, maka panyakèt sakonè'. Coba tèngalè rèng seppo ghulâ. Ghu toman kè sakè'. Ta' andi' panyakèt ginjal, ta' andi' panyakèt nèka. Anapa? Dhâ'âr pas utuh. Dhâ'âr nèka mon rèng seppo ghulâ, sè lakè' bisa. Dhâ'âr kol 10, nga' 11. Emang reproduksi terbaik itu dari kol 9, kol 10. Paham? Jadi, mon dari pagi, kol 6 sampai kol 9 itu baiknya adalah buah, ngènom pabânnya'. Buah, ngènom. Sè adhâ'âr apa? Organ tubuh sè dâlem, bahan reproduksi nèka ghi' ta' siap untuk memproduksi. Paham? Untuk mengolah ghi' ta' siap. Takerjhât. Bâdâna bân bâdrus, mangkèn èberri' satè lèma pèrèng, mon ta' mabu'. Padâ anapa? Takerjhât organ tubuh dalamnya. Paham? Jadi, jhughân tèdung nèka sè bhâghus. Dhâ'âr tabu' bilâ ta' kamaso'an dhâ'ârân sakalè, pas èberri' dhâ'ârân, èpabânnya' sakalè ngadâ'. Takerjhât apa ta' takerjhât? Takerjhât. Anapa? Karena ta' biyasa ngghi. Mangkana carana ngènom ghâllu, buwâ berri' pemanasan ghâllu. Padâ dhimèn na'-kana' main futsal, langsung main futsal. Mon ta' ngolpa. Jadi, sebelum main futsal, bâdâ pemanasan ghâllu. Napa? Pemanasan, alèng-lèng, berkane kene, ta' pas langsung. Padâ bân tabu', dhâddhi ghândhi' sakonè'. Mon abhuka jhâ' pas langsung napet ka nasè', berri' kolek napa kadâ', aèng, korma napa, sè ngan-ringan bisa. Paham? Nèka nèka baru adhâ'âr. Teppa' kana'-kana' ola cè' lapar, apa langsung napet. Nèka, nèka, nèka. La ta' kapèkkèr, sè nyaman tabu'un tapè sè lesso. Nèka la. Paham? Tabu'un. Sè nyaman lèsanna, sè lesso tabu'un. Paham? Ora apa, ya, ghi' ta' marè sèttonga la dâteng, ya, ghi' ta' marè sèttonga. Padâ bân sampèyan odi', sèttonga nyoro ara-kora, ghi' ta' marè sèttonga soro kan, soro atana, marè sèttonga, ghi' ta' marè sèttonga la soro naragiri, ya. Kan ngomel. Sampèyan ngomel sebagai apa? Napa? Sampèyan ngomel sebagai manusia biasa, ngomel kan? Padâ makè organ tubuh nèka padâ. Paham? Jadi, ingat nèka. Yes. Jadi, sè nomer 2, tata carana mon sampèyan terro adhâ'âr sakonè', kèr-mèkkèr dâ' ka kasèhatan apa? Bhâdhân. Apa manfaatna mon sakonè' adhâ'âr? Bhâdhânna sèhat. Wal iffatu, sè nomer 2, bisa ajâgâ dâri bhârâng haram. Paham? Mon orèng nèka sering lapar, maka sering orèng nèka sering ta' kamaso'an, sakonè' kamaso'an bhârâng riba, bhârâng syubhat. Paham? Nih. Sè nomer 3, wal itsar. Sè nomer 3, efek dâri sakonè' adhâ'âr, manfaatna ghi' ka'dinto, bisa mèkkèr ka odi'na orèng sè sossa. Paham? Maka, hukmiyatu masyru'iyati as-shaumi, hukmiyatu masyru'iyati as-shaumi, hikmah daripada disyariatkannya pasa sala sèttongnga ghi' ka'dinto al-itsar nèka. Mèkkèr sossana orèng ta' andi'. Mèkkèr sossana orèng sè lapar. Paham? Bân mangkana mon sè ghi-soghi mon la pasa, arassa. Oh, nga' rèya rassana rèng lapar. Mangkana arapa bânnya' rèng soghi nèka abhânta cè' dhân-bâdhânna, karna ta' toman mèskèn. Paham? Engghâ mon terro arassana, toron ka bâbâ. Paham? Mon terro ta' sombong, toron ka bâbâ, arassaè kèya. Orèng nèka ghâmpang ngoca' kèng karna ta' pernah arassa, ta' pernah arassaè. Wis. Jadi, bâdâ tello' tata carana sampèyan Terro bisa'a sakonè' adhâ'âr, sèttong, mèkkèr manfaatta, sehatta bhâdhân ketika sakonè' adhâ'âr. Sè nomer duwâ', al-iffah. Mon sakonè' adhâ'âr bisa ajâgâ dâri bhârâng haram. Sè nomer tello', al-itsar. Bisa mèkkèr sossana orèng laèn. Ghi' la èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, "Fa arun, tsumma arun, tsumma arun." Calaka', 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 èbâli tello kalè. "Syiqa'ul mar'i min ajli tha'am," dhâddhina. "Syiqa'ul mar'i min ajli tha'am." Calaka', calaka', calaka'. Sapa sè calaka'? Calaka' itu sumbernya dâri bânnya' ghâllu adhâ'âr. Orèng bilâ kennyang maka ghâmpang co-ngoco orèng. Orèng bilâ kennyang maka ghâmpang ngoca'. Coba, bilâ lapar maka orèng nèka sengka sè adhâbu. Bilâ lapar orèng nèka mèkkèr kalessona orèng. Mèkkèr kalaparra orèng. Paham? Dhâddhi mon empèyan terro ta' dhân-bâdhâna, pas serrèng lapar. Ghi' jhâ' par-lapar ghâllu, tememma dhâggi'. Paham? Dhâddhi pesan, maksudda neng ka'dinto nèka, èsoro bânnya' apasa, kan, Senin Kemis. Mèlè ta' dhân-bâdhân ngoca' ka orèng. Mèlè sèpat sombong sampèyan èlang. Paham? Yes. Wa aqwa asbabil hifdzi. Dhinèng ka'dinto bânnya' lebbi kowadhâ, bânnya' sabâb apalan. Al-jiddu panèka ongghu-ongghu, wal muwadzabatu bân netteppi, wa taqlilul ghidha'i bân masakonè' lapar, wa taqlilul ghidha'i bân masakonè' lapar. Wa sholatul laili bân sholat malem. Wa qiraatul Qur'ani bân maca Al-Qur'an nadhran kalabân nèngalè. Wa qiraatul Qur'ani bân maca Al-Qur'an nadhran kalabân nèngalè. Wa qila bân èdhâbuwâghi, "Laisa syai'un," tadâ' ponapa sèttong-sèttong. Laisa tadâ' syai'un ponapa sèttong-sèttong, azyada panèka lebbi nambâi. Fil hifdzi è dâlem ngapallaghi, fil hifdzi è dâlem kacerdasan, fil hifdzi è dâlem kacerdasan, min qiraatil Qur'ani, katèmbhâng dâri maca Al-Qur'an, katèmbhâng dâri maca Al-Qur'an, nadhran kalabân nèngalè. Wis, sabâb-sabâb palèng kowadhâ, palèng kowadhâ. Sabâb sè palèng kowat dalam kecerdasan itu adalah al-jiddu. Pertama, ongghu-ongghu. Sè nomer duwâ', istiqomah. Sè nomer tello', taqlilul ghidha, masakonè' kennyang. Sè nomer empa', sholatul laili. Sholat malem mon terro cerdas. Ètènè. Sholat malem mon terro cerdas. Ngghi. Wa qiraatul Qur'ani nadhran. Maca Al-Qur'an dengan cara nèngalè. Macerdas nèka. Paham? Wis. Wa qila laisa syai'un azyada fil hifdzi min qiraatil Qur'ani nadhran. Tadâ' sabâb sè lebbi kowat dalam kecerdasan kecuali maca Al-Qur'an kalabân cara nèngalè. Mon terro cerdas sampèyan maca Al-Qur'an kalabân cara nèngalè. Makin apalan. Paham? Yes. Mon apalan bisa kakabây wiridan. Kakabây wiridan. Mon terro cerdas, maca Al-Qur'an kalabân cara nèngalè. Yes. Wa yatlubu al-muta'allim, wa yatlubu bân nyarè al-muta'allim, pasarè santrè, nyarè al-ilma dâ' ka èlmo, yaumal isnaini, è arè Sennèn. Yaumal isnaini, è arè Sennèn. Wal arbi'a'i bân arè Rebbhu. Wal arbi'a'i bân arè Rebbhu. Wal khamisi bân arè Kemmès. Wal jum'ati bân arè Jum'at. Sennèn, Rebbhu, Kemmès, Jum'at. Fa innahu, karana saongghuna arè Sennèn, Kemmès, Rebbhu, Jum'at, tasyirun panèka maghâmpang lahu dâ' ka santrè. Lahu dâ' ka santrè. Hakadha akadhi ka'dissa cara ruwiya ècarèta'aghi. Ruwiya ècarèta'aghi an Anasin, dâri sahabat Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Dzakara notor hu dâ' ka katerrangan, dzakara notor dâ' ka, dzakara notor pasèra Anas bin Malik, hu dâ' katerrangan fil Khulasati, dâlem kitab Khulasah. Qala, adhâbu an-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi, "Ma min syai'in yubda'u fi yaumil arbi'a'i illa wa qad tamma." Ma min syai'in, ma tadâ', min syai'in dâri sèttong-sèttong. Ma tadâ' min syai'in dâri sèttong-sèttong yubda'u sè èmolaè. Yubda'u sè èmolaè ponapa ma fi yaumil arbi'a'i, è arè Rebbhu. Fi yaumil arbi'a'i, è arè Rebbhu, illa wa qad tamma, kecuali ongghu-ongghu samporna. Wa illa wa qad tamma, kecuali ongghu-ongghu samporna ponapa ma, hakadha kadhi ka'dinto-ka'dinto cara, hakadha kadhi ka'dinto-ka'dinto cara, fa'ala alako. Fa'ala alako, ngalakoni Abu Hanifah, tafsir Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Wa qila bân èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, anna Yusufa saongghuna Syekh Yusuf. Anna Yusufa saongghuna Syekh Yusuf Al-Hamadani, Al-Hamadani, Yusuf Al-Hamadani, waqafa panèka nyocokaghi. Waqafa panèka nyocokaghi pasèra Syekh Yusuf, kulla amalin dâ' ka sabbhân-sabbhân kalakowan, kulla amalin dâ' ka sabbhân-sabbhân kalakowan min a'malil khairi dâri bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus. Min a'malil khairi dâri bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus, ila yaumil arbi'a'i, nyocokaghi ila yaumil arbi'a'i dâ' ka arè Rebbhu. Ila yaumil arbi'a'i dâ' ka arè Rebbhu. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa'-ka'dissa' tata cara, anna yaumal arbi'a'i, dâ' ka saongghuna arè Rebbhu, saongghuna arè Rebbhu, yaumun panèka arè khalaqa nyipta'aghi, yaumun panèka arè khalaqa sè nyipta'aghi Allahu pasèra Ghustè Allah Ta'ala, fihi è dâlem Rebbhu, fihi è dâlem Rebbhu, nyipta'aghi an-nura dâ' ka nur. Salam. Terus. Wis. Wa yatlubu bân, wis. Yaumun panèka arè khalaqa nyipta'aghi Allah pasèra Ghustè Allah Ta'ala fihi è dâlem arè Rebbhu an-nura dâ' ka nur, dâ' ka cahaya. Wis, wa yatlubu al-muta'allimu al-ilma yaumal itsnain. Seorang santri mon amolana nyarè èlmo nèka mulai dâri arè Sennèn. Paham? Wis. Wal arbi'a, atau arè Rebbhu. Wal khamis, arè Kemmès. Wal jum'ati, bân arè Jum'at. Apaan? Sennèn, Rebbhu, Kemmès. Fa innahu tasirun lahu. Karena arè-arè nèka merupakan arè sè maghâmpang untuk nyarè èlmo. Hakadha ruwiya an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Dzakarahu fil Khulasah. Jadi, keterangan itu, napa? Keterangan bahwasanya arè Sennèn, Rebbhu, Kemmès, Jum'at itu adalah hari memulai pelajaran nèka keterangan dari Anas bin Malik. Kanjeng Nabi adhâbu, qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min syai'in yubda'u fi yaumil arbi'a illa wa qad tamma." "Ma min syai'in yubda'u fi yaumil arbi'a illa wa qad tamma." Sesuatu sè èmolai arè Rebbhu, pastè marè, pastè samporna. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Paham? Wis. Mon dhâddhi mana molana amal-amal bhâghus mulai arè Rebbhu. Wa hakadha fa'ala Abu Hanifah. Lah, praktek ini dipraktekkan oleh Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah nèka ketika amolana amal bhâghus, maka èmolai dâri arè Rebbhu, ngajhi bâkto èmolai dâri Rebbhu, asakola èmolai dâri Rebbhu, mondhughâ dâri Rebbhu, mangkat arè Rebbhu. Wis. Wa qila bân èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, anna Yusuf al-Hamadani waqqafa kulla amalin min a'malil khairi ila yaumil arbi'a. Diceritakan bahwasanya Syekh Yusuf Al-Hamadani selalu mencocokkan mateppa' arè Rebbhu ketika ngalako'na amal-amal bagus. Jadi, sampèyan ketika, kèdingngaghi, tètènè. Ketika sampèyan alakowa amal bagus, pateppa' ka arè Rebbhu. Sebagaimana sè èkalako Syekh Yusuf Al-Hamadani, sebagaimana sè èkalako Imam Abu Hanifah. Wis. Wa dzalika, anapa mè' pas arè Rebbhu? Karena anna yaumal arbi'a yaumun khalaqallahu ta'ala fihi an-nura. Arè Rebbhu nèka anapa mè' spesial? Karena Ghustè Allah adhâddhiyâghi cahaya è arè Rebbhu. Paham? Jadi, kebaikan itu ketika mau dimulai, kebaikan itu dimulai hari Rabu. Kenapa? Karena hari Rabu adalah hari di mana cahaya diciptakan. Paham, Jo? Yes. At-tikraru assul hifdzi. At-tikraru ay hadza at-tikrar. Ngulang-ngulang assul hifdzi dâ' ka, ngulang-ngulang asal hifdzi dâ' ka pondasina apalan. Dâ' ka pondasina apalan. Amma qadru sabqi, anapun dhinèng kadar pelajaran sè marè. Amma qadru sabqi, anapun dhinèng kadar pelajaran sè marè, fayanbaghi, maka semestena lil mubtadi, ka santrè, ponapa ayyakuna amolai. Ayyakuna ponapa kodhu bâdâ. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ, ponapa qadru sabqi? Qadra ma, panèka kadar parkara, jhilana ma yumkinu sè mungkin, dhabtuhu mendefinisikan. Dhabtuhu ponapa mendefinisikan, dhabtuhu ponapa mendefinisikan ma. Bil i'adati kalabân ngolang-ngolang. Bil i'adati kalabân ngolang marratan kalabân sakalèyan, au marrataini atau du kalè. Wa yazidu bân nambâi bâjârâ santrè kalimatan dâ' ka sèttong kalimat. Bimiqdari ma kalabân kadar parkara. Bimiqdari ma kalabân kadar parkara hasila nama hasala sè hasil. Hifdhuhu ponapa ngapallaghi ma bila masyaqqatin kalabân tanpa malarat. Bila masyaqqatin kalabân tanpa malarat. Qila èdhâbuwâghi ponapa dhâbu, as-sabqu dhinèng pelajaran sè lèbât. As-sabqu dhinèng pelajaran sè lèbât. Bânnè, bânnè, bânnè. Èngghi, èngghi. As-sabqu dhinèng pelajaran sè lèbât harfun panèka sèttong huruf. Wa tikraru hali dhinèng ngolang-ngolang sahuruf. Wa tikraru bân dhinèng ngolang-ngolang sahuruf alfun panèka 1000 kalè. Alfun panèka 1000 kalè. Wa yukarriru bân ngolang-ngolang pasèra santrè, sabqal amsi dâ' ka pelajaran sè bâri'. Wa yaqulu, wa yukarriru bân ngolang-ngolang pasèra santrè, sabqal amsi dâ' ka pelajaran sè bâri', khamsa marratan dâ' ka lèma kalè. Khamsa marratin dâ' ka lèma kalè. Wa sabqal yaumi bân pelajaran arè, pelajaran arè alladzi sè, silan alladzi qoblal amsi sè sabellunna bâri', wa sabqal yaumi bân lèbâddhâ arè alladzi sè, silan alladzi qoblal amsi sè sabellunna bâri', arba'a marratin kalabân ngolang pa' kalè. Arba'a marratin kalabân ngolang pa' kalè. Wa hakadza bân akadhi ka'dhissa at-tikrar ila wahidin sampè' dâpa' dâ' ka sèttong. Ila wahidin sampè' dâpa' dâ' ka sèttong. Wajib bân wajib alaihi atas santrè, ponapa ayyukarrira ngolang-ngolang pasèra santrè, katsiran kalabân bânnya'. Katsiran kalabân bânnya' ba'dal hifdzi è saamponna ngapallaghi. Ba'dal hifdzi è saamponna ngapallaghi. Fa innahu karana saongghuna tikrar. Fa innahu karana saongghuna tikrar nafi'un panèka parkara sè amanfaati. Nafi'un panèka parkara sè amanfaati jiddan kalabân ongghuwân. Qala adhâbu Hammadu pasèra Hammad. Hammadun pasèra Imam Hammad, ustadzu Abi Hanifah ta pasèra ropana ghuruna Abi Hanifah. Ustadzu Abi Hanifah ta ropana ghuruna Abi Hanifah rahimahullahu ta'ala. Fi dzalika è dhâlem ka'dhissa-ka'dhissa tikrar. Fi dzalika è dhâlem ka'dhissa-ka'dhissa tikrar. Ukhdum al-ilma khidmatal mustafid. Ukhdum akhidma'a sampèyan. Ukhdum akhidma'a sampèyan al-ilma dâ' ka èlmo. Khidmatal mustafidi kalabân khidmana orèng sè ngala' manfaat. Khidmatal mustafidi kalabân khidmana orèng sè ngala' manfaat. Wa adim. Wa adim bân istiqomah atau nettepna pasèra sampèyan darsahu dâ' ka ajhâr èlmo. Darsahu dâ' ka ajhâr èlmo bi fi'lin kalabân kalakowan hamidin sè terpuji. Bi fi'lin kalabân kalakowan hamidin sè terpuji. Wa idza ma hafizta bân è dhâlem nalèkana ngapallaghi pasèra sampèyan. Wa idza ma hafizta bân è dhâlem nalèkana parkara silana ma hafizta sè ngapallaghi pasèra sampèyan, ngapallaghi syai'an dâ' ka sèttong-sèttong, a'id maka ngolang-ngolang pasèra sampèyan. A'id maka ngolang-ngolang pasèra sampèyan, hu dâ' ka ma. Tsumma akkid maka karè-karè ngowattaghi pasèra sampèyan, hu dâ' ka ma, ghayatat ta'kidi kalabân pol-polna ngolangè. Sakowadhâ, ghayatat ta'kidi kalabân sakowadhâ ngowattaghi. Kalabân sakowadhâ ngowattaghi. Wala budda bân wajib. Wala budda bân wajib lahu è kandi santrè minal mudzakarati dâri salèng maènga'. Minal mudzakarati dâri salèng maènga'. Wal mutarahati, bân salèng lempar dalil, salèng nyampè'aghi dalil. Wal mutarahati, bân salèng nyampè'aghi dalil. Wal munadharati, bân salèng iskal. Wal munadharati, bân salèng nyala'aghi padâ. Wal musyawarati, bân salèng diskusi. Wal musyawarati, bân salèng diskusi. Tojjhuna li idharil haqqi, untuk nampa'aghi kabhendherran. Li idharil haqqi, untuk nampa'aghi kabhendherran. Wa faidatul mutarahati, bân dhinèng faidana salèng nyampè'aghi dalil. Wa faidatul mutarahati, dhinèng faidana mutarahah wal munadharah, aqwa, panèka lebbi kowat, aqwa, panèka lebbi kowat, min faidati mujarradit tikrari, katèmbhâng dhâri faidana nettebbhi ajhâr. Katèmbhâng dhâri faidana ros-terrosanna ajhâr, ros-terrosanna ajhâr. Ros-terrosanna ngolangè, ros-terrosanna ngolangè. Min faidati mujarradit tikrari, dhâri faidana ros-terrosanna ngolangè. Wa qila, bân èdhâbuwaghi ponapa dhâbu, al-mutarahatu, dhinèng mutarahah. Al-mutarahatu, dhinèng mutarahah, sa'atan, è dhâlem bâkto sakejjhâ'. Sajjhâm, nah, Bapak. Sa'atan, è dhâlem bâkto sakejjhâ', khairun, panèka lebbi bhâghus. Khairun, panèka lebbi bhâghus. Min tikrari syahrin, dhâri ngolang-ngolang sabulân. Min tikrari syahrin, katèmbhâng dhâri ngolang-ngolang sabulân. Wa innama tafaqqaha, bân angèng pastèna dhâddhi ahli fikih. Wa innama tafaqqaha, bân angèng pastèna dhâddhi ahli fikih. Wa innama tafaqqaha, bân angèng pastèna dhâddhi ahli fikih. Abu Hanifah, tapasèra Imam Abu Hanifah, rahimahullahu ta'ala, bi kasratil mutarahati, kalabân bânnya' mutarahah. Bi kasratil mutarahati, kalabân bânnya' mutarahah, wal mudzakarati, bân bânnya' mudzakarah. Bânnya' mutarahah fi dukkanihi, è dhâlem bârungnga Abu Hanifah. Fi dukkanihi, è dhâlem bârungnga Abu Hanifah. Hina kana, è dhâlem nalèkana bâdâ pasèra Abu Hanifah, bazzazan, panèka ajhuwâl kain. Bazzazan, panèka ajhuwâl kain. Bazzazan, panèka ajhuwâl kain. Wis. Mangkèn ajellassaghi ngolang-ngolang pondasina apalan. Ngolang-ngolang pondasina apalan. Wa amma qadrus sabqi, fayanbaghi lil mubtadi' an yakuna qadra ma yumkinu dhabtuhu bil i'adati marratan aw marrataini. Seorang santri ketika marè ajhâr sèttong pelajaran, maka semestena santri jiyâ bisa ngolang sakalèyan atau du kalè. Wis. Santrè ketika marè ajhâr sèttong pelajaran, maka semestena bisa ajhâr ngolang sakalèyan du kalè. Paham? Kode. Coba deh. Wis. Tak bisa, wis. Lanjut, Bang. Oh, di sini. Wis. Dhâddhi, santrè ketika ajhâr sèttong pelajaran, maka mesthèna kodhu bisa ngolang sakalèyan du kalè. Paham? Wa yazidu kalimatan bi qadri ma hasala hifdhuhu bila masyaqqatin. Ketika marè ajhâr sèttong, sè sèttong la samporna, la kowat, maka nambâ sèttong aghi. Tètènè kadhâ', nambâ sèttong sakèrana mampu diulang-ulang, mampu dihafal, sakèrana ta' malarat. Wis. Mon malarat, jhâ' nya'-bânnya'. Makè satengnga, apalagi. Paham, ya? Enga' ghulâ tèng molang nahu? Nga' dinna'? Kan ta' bânnya'. Sèttong, duwâ', tello', sèttong, kèng soro apalagi, papaham. Ta' bânnya'. Itulah metode ini. Paham? Bhusen sampèyan ajhâr. Ta' bhusen, 3 jam, ta' èkarassa. Ta' kèra ghighir, ghighir, mama, ta'. Sapa soro ghighir? Sapa soro entar? Adâ' nyoro, kan? Sobung. Kenapa? Mè' ta' èkarassa. Arep. Mè' ta' èkarassa, sèttong karena paham, sè nomer duwâ' karena semangat. Supaya ini paham? Wis. Jadi, nambâ pelajaran itu Nambâ pelajaran sè kèrana bisa èpaham bân ghâmpang èlang-ulang. Paham? Ghâmpang èulang, ghâmpang èapallaghi. Qila as-sabqu harfun wa tikraru alfun. Bâdâ sèttong dhâbu, tètènè kadâ'. Mon ajhâr sèttong, maka kodhu èla-bâli sampè' 1000. Paham? Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu rabbillaha khaira maliki. Mon ghulâ sampè' 20 kalè. La ta' cerdas, ta' enga' lambâ'. Lambâ' 10 kalè cekka'. Tello kalè cekka'. 2 taon yang lalu, ghulâ ghi' 20 kalè, sampè' 20 kalè, bareng cekka'. 20 kalè, sakonè', katèmbhâng ulama-ulama terdahulu bânnya' sè sampè' 1000. Paham? Mon terro cekka'. Wis. Dhâddhi, mon ènga'è kènto, ajhâr sèttong huruf, pelajaran sè bâri' sèttong huruf, èulang sampè' 1000 kalè. Paham? Wa yukarriru sabqal amsi khamsa marratin. Ajhâr mangkèn, èbâli 1000 kalè. Pelajaran sè bâri' èulangè lèma kalè. Pelajaran sè du malemma èulang pa' kalè. Pelajaran sè tello malemma èulang du kalè. Pelajaran sè 5 hari yang lalu èulang sakalèyan. Enga' nèka, step by stepnya dalam masa 5 hari jhâ' sampè' ta' èapallaghi, jhâ' sampè' ta' èlang-ulang. Mon kènto. Pertama, hari pertama, marè ollè pelajaran, apallaghi sampè' 1000 kalè. Ulang sampè' 1000 kalè. Hari kedua, ulang sampè' lèma kalè. Hari ketiga, ulang sampè' pa' kalè. Hari keempat, ulang sampè' tello kalè. Hari kelima, ulang sampè' du kalè. Hari keenam, ulang sampè' sakalèyan. Paham? Karena di hari keenam itu la cekka', la cè' manyatona. Wis. Wa hakadha ila wa yajibu, wis. Yajibu alaihi ayyukarrira katsiran ba'dal hifdzi. Semestena santrè mon la apal, mon la ollè sèttong pelajaran, ollè sèttong huruf, maka koduna bânnya' èlang-ulang. Bânnè kapan ajhâr samangkèn dâpa' ka romana èsabâ', pas fokus main HP. Mangkèn kan bânnya' ollèna nèka. Dâremma sè terro mancegah, ajhâr malem. Cara sè palèng efektif mon ka sampèyan tangè malem. Karena sampèyan ta' mungkin dalam sehari nèka pas maca kètab, maca hoso, malarat. Carana dâremma nyarè kaseppèna bâkto. Bilâ bâktona seppè? 12 sampè' sobbhu. Paham? Yo, ta' cè' ngantok. Ya, biyasa, mon sampèyan ngala' jhâlân pintas nga' nèka. Paham? Mon terro molja, kon ca'èpon èsoro saharul layali, soro jâgâ malem, soro tangè malem. Nèka jhâlân pintas. Mon ta' ngala' jhâlân pintas, kèra arè nèka angghuy bimbingan. Wis. Fa innahu nafi'un jiddan. Arapa mè' pas kodhu èlang-ulang? Karena lang-ulang nèka manfaatnya cè' bânnya', bânnya'. Qala Ahmad ustadzu Abi Hanifah. Ghuruna Imam Abu Hanifah nyamana èngghi ka'dinto Hammad, nèka adhâbu, dâremma dhâbuna, "Ukhdum al-ilma khidmatal mustafid." Tètènè, "Ukhdum, akhidma'a bâ'na dâ' ka èlmo kalabân khidmah sè ongghu-ongghu, kalabân khidmana orèng sè ngala' faèdah. Wa adim darsahu bi fi'lin hamidin." Bân nettebbhâna sampèyan, jhâ' sampè' ta' nettebbhi ajhâr kalabân cara sè terpuji. Jhâ' mondhuk, andi' rèng dâlem. Anu, yâ, tang ana' pamaso' kellas 3, yâ. Sènga' kakè mon ta' maso' kellas 1 andi' engko' tercemar dinna' kakè anan bu. Engko' andi', engko' rè bu nyaè dinna' S2. Dhâddhi mon pas tang ana' budhu maso' kellas 3 ibtida'i, todus engko'. Jadi kan berarti ta' bi fi'lin hamid. Tidak dengan cara yang baik. Paham? Berarti ajar itu dengan cara yang baik. Paham? Yes. Ukhdum al-ilma khidmatal mustafid. Akhidmah ka ilmu sampèyan kalabân cara khidmah sè ngala' manfaat. Padâna ngala' manfaat kowa khidmah ka ilmu ajhâr kalabân cara ongghuwân sopajâ bisa ngamalaghi. Padâna khidmah sampèyan ka ghuruna, bânnè kèng karna terro èalemma, tapè ollè terro èalem bi' ghuru, ta' napa. Bânnè kèng karna napa-napa, kèng karna ngormat ilmu sè bâdâ ghuruna. Èka bi khidmatal mustafid. Wa idza ma hafidta syai'an a'idhu. Mon sampèyan pal ngapallaghi sèttong-sèttong, maka kodhu li-bâli. Paham? A'idhu. Tsumma akkid ghayatat ta'kid. Maka usaha dengan sekuat tenaga sopajâ apalla sampèyan bisa cekka' è dâlem otakka, di luar kepala. Paham? Yes. Wala budda lahu minal mudzakarah. Seorang santri nèka hokomma wajib mudzakarah. Mudzakarah itu apa? Saling mengingatkan. Mudzakarah Fathul Qari, menika pondhuk Mudzakarah Fathul Qari, Mudzakarah Fathul Mu'in. Ini kènto èangghuy istilah muhadharah. Muhadharah itu lembaga, ma' èangghuy kènto. Mangkana tanya ghâllu, apa fungsina muhadharah? Muhadharah itu adalah nama lembaga. Jhâ' angghuy bhirâng laèn, hak cipta, itu sampèyan. Èangghuy kènto, èangghuy. Arapa? Ta' tao. Arapa mè' ta' tanya? Sè nyambi kalender ghulâ, istilana èangghuy. Jhâ' angghuy nyamana lembaga, Pak. Ya, hak cipta. Matan Jurumiyah fotokopi. Ollè itu setahun, padâ ngono sampèyan. Arapa hak cipta ghi' sè bâdâ muhadharah at-tarbawiyah li i'dadi al-muhadharah as-sarani. Hak cipta, mon digandakan tuh sampèyan itu. Hah? Bânnya' napa ta' bânnya'? Bânnya'. Arapa? Ta' tanya. Arapa? Gengsi. Sèttong. Wis, wal mutarah. Selanjutnya santrè nèka harus saling mengingat. Mengingat. Ya, ghulâ mangkèn teppa'na mengingatkan nèka. Ngènga' èlmo, ngènga'è berkadhâ èlmo. Wal mutarah, saling lempar, saling lempar, napa? Saling lempar argumen. Saling lempar argumen. Enjâ', mon kitab rèya dâ'iyâ, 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 dâ'iyâ. Enjâ', mon kitab rèya dâ'iyâ, dâ'iyâ, dâ'iyâ. Santri sewajibnya enga' nèka, saling lempar argumen. Saling menunjukkan dalil. Jhâ' ngaku, mon ca'na engko' enjâ', mon ca'na engko' enjâ', siapa kamu? Kan dâ' nèka. Dhâddhi, adhâbu nèka ngangghuy dalil. Wal munadharah, saling iskal. Saling iskal, saling menyalahkan. Enjâ' mon makè bhender sala'aghi ghâllu. Arapa? Mè' lè kecerdasan intelektualnya malè keluar, malè berkembang. Maka itu metodenya Lirboyo. Makè sala, kodhu bhidhâ. Dhâddhi, Lirboyo itu ketika musyawarah bâdâ dua. Mon jawaban A, iyâ jawabna, 10. Mon sèttongnga ajawab rèya, iyâ jawabna, 10 jawabna. Iskalna 10. Maka ketika musyawarah hidup, arapa? Bhidhâ terros. Jadi kehidupan itu dalam satu kampung ini kodhu bâdâ sè bhidhâ. Arapa? Malè rammè. Hah? Mon ta' rammè, musyawarah. Anu, hokomma haram, ya? Èngghi. Seru napa ta' seru, Di? Ta' seru, ta' odi' keilmuan mon enga' nèka odi'. Paham? Maka semestinya kodhu bâdâ sè bhidhâ. Kèng ngangghuy dalil, jhâ' bhidhâ-bhidhâ. Nyelennè tadâ'. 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 Mèrsa, mèrsa sampèyan. Sè mèrsa sapa? Orèng budhu. Iyâ tadâ' dalilla, tè. Paham? Oke. Wal musyawarah, saling musyawarah. Musyawarah ini aslinya istilah untuk rembukan dalam kekeluargaan. Farhan Rabi ya, aku kerembuk ka mbana atau ka bapakna. Iki nyaman musyawarah. Paham? Yes. Apa tujuannya munadharah, musyawarah? Tujuannya li idharil haqqi, untuk menampakkan kebenaran. Maka alhamdulillah, mon ghi' bâdâ musyawarah, berarti ghi' bâdâ orèng sè mempertahankan kebenaran. Maka mangkèn mola tadâ' musyawarah, innalillah. Innalillah. Arapa? Karena menutup kebenaran. Bhender kadhibi' lepas mon ta' mokka' musyawarah. Enjâ' ko' kèyaè pangasuh, enjâ' ko' kodhu toro', ya, kodhu toro'. Iyâ, kodhu toro'. Ajjhâ. Sampèyan sebagai santri sè bhâghus, sè cerdas, kodhuna noro' ghuru sè alim, dalilla kowat, paham? Jhâ' ro'-noro'aghi. Arapa Indonesia ta' lem maju selama terjajah ca'na orèng 350 taon? Maso' akal ntar. 350 taon. Iyâ. Ca'na ghulâ, ta' patè maso' akal. Ca'na ghulâ, ta' onèng, ya, jaman la. 350 taon terjajah, arapa? Karena goblok penduduknya. Bi' Bâlândhâ soro ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Nganyè. Paham? Jadi santri itu, arapa engko' mè' kodhu soro ka bârâ'? Kodhu pèkkèr bi' sampèyan. Arapa engko' mè' soro ka tèmor? Arapa engko' mè' dè? Kodhu andi' iskalan. Paham? Tapi jangan diiskal di tempat yang tidak selayaknya. Cè' tahlilan sampèyan debat ghuru, ini ta' cocok. Paham? Bânnè tempat. Jadi, debat itu, musyawarah itu bâdâ tempat. Tempat di mana? Tempat musyawarah. Tempat musyawarah ajang untuk menampakkan hak. Menampakkan kebenaran. Bânnè mon sampèyan kal-ikalan bân ghuruna tempat tahlilan, umpama, iyâ bânnè tempat. Es. Mon bâdâ orèng tanya, iyâ, mon tao, mon ta' tao. Es. Wa faidatul mutarahati wal munadharati aqwa min faidati mujarradit tikrar. Palèng kowadhâ faèdah, palèng bânnya' faèdana èngghi ka'dinto mutharahah, munadharah, nèka sè palèng kowat. Arapa? Karena munadharah, musyawarah, mudzakarah nèka ghi' lebbi bânnya'an manfaatta katèmbhâng sampèyan ajhâr ros-terrosan kadhibi'. Paham? Ajhâr bân malem, tadâ' kancana kadhibi' terros. Nèka ghi' lebbi otama'an musyawarah sakejjhâ'. Farhan bân ghulâ. Nèka enga' ghulâ nèka mangkèn parpa'an ta'lim bân mudzakarah. Paham? Mangkana sampèyan mon terro berkembang ilmu, ngajhâr mon ta' andi' teman untuk berdiskusi. Sampèyan kan mangkèn teman-teman banyak sibuk dengan Mobile Legend, apa ta' sempat untuk abahas ilmu. Maka carana dâ' remma, èngghi atugas ngajhâr, èngghi ta' atugas ngajhâr, ngajhâr. Mon terro berkembang ilmu. Paham? Yes. Anapa? Wa qila al-mutarahatu sa'atan khairun min tikrari syahrin. Munadharah sakejjhâ' nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ajhâr, katèmbhâng ngolang-ngolang pelajaran kadhibi' selama sabulân. Paham? Iyâ, musyawarah sakejjhâ', abahas tentang ilmu sakejjhâ', nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ajhâr ros-terrosan kadhibi' selama sabulân. Paham terros? Yes. Wa innama tafaqqaha Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah nèka mè' bisa ahli fikih karena beliau è bâkto adhâghâng kain, beliau imam mazhab, adhâghâng. Seorang ulama adhâghâng. Maka jhâ' kasambu' mon bâdâ seorang kiai, ustad adhâghâng atanè. Nèka kalambâ-lambâ, kèng samangkèn èco-koco. Yâ, jhâ' makaya tanè. Yâ, berarti ta' patè berkat. Jhâ' ustad ajhuwâlân, berarti ta' patè berkat jhâ' pondhuk. Goblok sekali orang ini. Mayu kor dâri dhunnya. Jadi Imam Abu Hanifah nèka tokang jhuwâlâ kain lambâ'. Tapè beliau ahli fikih, sebab napa? Sebab beliau ketika bâdâ è dâlem tokona sering berdiskusi. Paham? Sering berdiskusi. Mudzakarah, munadharah, saling iskal, saling ngatanya, saling jawab. Nèka Imam Abu Hanifah. Sehingga beliau menjadi orang sè faqih. Paham? Yes. As-safaru fi talabil ilmi. As-safaru fi talabil ilmi. Dhinèng ka'dinto parjhâlânan fi talabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Fi talabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Wa yusafiru, bân aparjhâlânan, al-muta'allimu, pasèra santrè. Wa yusafiru, bân aparjhâlânan, al-musafiru, pasèra santrè, fi talabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo, ila aqsal biladi, dâ' ka bâtessa, sampè' dâpa' ka bâtessa naghârâ. Sampè' dâpa' ka bâtessa naghârâ. Ay al-ba'idati, tegghessa jhâu. Ay al-ba'idati, tegghessa jhâu. Walau safara, alè sanajjân aparjhâlânan pasèra santrè, alè sanajjân aparjhâlânan pasèra santrè, wa dakhala, bân maso' pasèra santrè, al-arda, dâ' ka bhumè, al-arda, dâ' ka bhumè, kullaha, alè sakabbhiyânna, kullaha, sakabbhiyânna al-ardu, rajilan, tèngkana rajilan, arè orèng sè ajhâlân. Hukiya, ècarèta'aghi. Ponapa carèta? An Syaqiqin, dâri Syaqiq. Dâri Syaqiq rahimahullahu ta'ala. Annahu, saongghuna Syekh Syaqiq, qala, adhâbu pasèra Syekh Syaqiq, libnihi, dâ' ka pottra lakè'na Syaqiq. Lau anna rajulan, jhâ' sakènga bâdâ sèttong orèng lakè'. Lau anna rajulan, jhâ' sakènga bâdâ sèttong orèng lakè', safara, panèka aparjhâlânan pasèra orèng lakè', minal masyriqi, dâri arah tèmor, ilal maghribi, dâpa' dâ' ka arah bârâ', ilal maghribi, dâpa' dâ' ka arah bârâ', wastafada, bân ngala' faèda pasèra ibnun, wastafada, bân ngala' faèda pasèra ibnun, fi safarihi, è dâlem parjhâlânanna ibnun. Rajul, rajul, rajul. Wastafada, bân ngala' faèda pasèra rajul. Wastafada, bân ngala' faèda pasèra rajul. Fi safarihi, è dâlem parjhâlânanna rajul. Ngala' faèda kalimatan, dâ' ka sèttong kalimat, kalimatan, dâ' kalimat, wahidatan, sè sèttong. Wahidatan, sè sèttong. Min alimin, ngala' faèda min alimin, dâri orèng alim. Ma qultu, maka ta' adhâbu pasèra kaulâ. Ma qultu, maka ta' adhâbu pasèra kaulâ, ta' adhâbu. Inna safarahu, Saongghuna parjhâlânanna rajul, dhai'un, panèka sia-sia. Inna safarahu, saongghuna parjhâlânanna rajul, dhai'un, panèka sia-sia. Wa hukiya, bân ècarèta'aghi. Wa hukiya, bân ècarèta'aghi, anna Khalaf, saongghuna Khalaf ibn Ayyub, sè dhâddhi pottra lakèna Ayyub, rahimahullahu ta'ala, arsala, ngutus, ngutus pasèra Khalaf ibnahu, dâ' ka pottrana Khalaf. Khalaf min Balkhin, dâri daerah Balkh, min Balkhin, dâri daerah Balkh, ila Baghdad, menuju daerah Baghdad. Ila Baghdad, menuju kota Baghdad. Ila Baghdad, menuju kota Baghdad. Litta'allumi, untuk ajar. Litta'allumi, untuk ajar. Litta'allumi, untuk ajar. Wis. As-safaru fi talabil ilmi. Samangkèn ajelassaghi parjhâlânan nuntut èlmo. Wa yusafiru al-muta'allim, seorang santri kodhu aparjhâlânan nuntut èlmo. Meskipun sampè' dâ' ka bâtessa naghârâ. Ai al-ba'idati, teggessa artèna èlmo meskipun jara'an cè' jhâuna, jhâuna. Walau safar wa dakhala al-arda kullaha rajilan. Walaupun perjalanan itu ditempuh dengan ajhâlân soko, sampè' dâ' ka belahan bumi. Katakanlah ka Yaman bânnè ka samangkèn. Sampèyan kodhu nyarè. Kodhu nyarè walaupun ditempuh dengan jarak sè cè' jhâuna bân dalam keadaan ajhâlân soko. Pernah sampèyan, ta'? Ghi pernah lambâ'. Kèng sepedaan. Itu pernah. Kenapa? Salah satu motivasinya nggak ada yang lain, cuma praktek ta'limul muta'allim itu tok, wis. Wis. Hukiya an Syaqiqin rahimahullahu ta'ala annahu qala li ibnihi. Syekh Syaqiq pernah diceritakan bahwasanya Syekh Syaqiq nèka adhâbu dâ' ka pottrana, "Lau anna rajulan," cong, kèdingngaghi, jhâ' sakènga bâdâ orèng lakè' aparjhâlânan dâri bun tèmor sampè' ka bun bârâ', wastafada fi safarihi kalimatan wahidan. Dalam perjalanannya, ngala' faèdah sèttong kalimat bhâi, ajhâr sèttong èlmo bhâi, maka ngala' èlmo dâri sèttong orèng alèm, ma qultu, maka sèngko' ta' bhâkal adhâbu, "Inna safarahu dhai'un." Saongghuna parjhâlânan rèng lakè' jiyâ sia-sia, tidak ada gunanya. Ma qultu, ko' ta' bhâkal ngoca' enga' jiyâ. Paham? Yes. Wa hukiya, bân ècarèta'aghi, anna ponapa saongghuna Khalaf, anna Khalaf, saongghuna Khalaf bin Ayyub rahimahullah ta'ala arsala, ngutus. Arsala, ngutus, ibnahu, dâ' ka pottra lakè'en. Arsala, ngutus, ibnahu, dâ' ka pottra lakè'en Khalaf min Balkhin, dâri daerah Balkh, ila Baghdad, dâ' ka daerah Baghdad, litta'allumi, untuk ajhâr. Fa anfaqa, maka aberri' sango. Fa anfaqa, maka aberri' sango. Fa anfaqa, maka aberri' sango. Alaihi, atas ibnuhu, alaihi, atas ibnahu, aberri' sango khamsina alfa dirhamin, dâ' ka 50 dirham. Dâ' ka 50 dirham. Dâ' ka 50.000 dirham. Khamsina alfa dirhamin, dâ' ka 50.000 dirham. Falamma mata, falamma raja'a, maka samangsana abâli. Maka è dâlem samangsana abâli pasèra ibnuhu, qala, maka adhâbu pasèra Khalaf, lahu, dâ' ka rajul. Lahu, dâ' ka ibnu. Lahu, dâ' ka ibnu. Ma ta'allamtu, ma ta'allamta, ma dâ' ka ponapa? Ma dâ' ka ponapa? Ta'allamta, ajhâr pasèra sampèyan. Ma dâ' ka ponapa? Ta'allamta, ajhâr pasèra sampèyan. Qala, adhâbu, ta'allamtu hadzihil mas'alata. Ta'allamtu, ajhâr pasèra kaulâ, hadzihil mas'alata, dâ' ka'dinto mas'alah. Anna zamanal usri, dâ' ka saongghuna zaman adus. Anna zamanal usri, dâ' saongghuna bâktona adus, mahsubun, panèka èbitong ponapa zamanul ghusl, minat tuhri, èbitong dâri bâkto soccè. Minat tuhri, dâri èbitong dâri bâkto soccè. Fi haqqi shahibatil ashri, è dâlem hakka orèng sè andi' haid 10. Fi haqqi shahibatil ashri, è dâlem hakka orèng sè andi' haid 10 arè. Wa minal haidi, bân dâri orèng sè haid, fima, è dâlem parkara, sè la nama dunaha, sè salaènna asyra. Dunaha, sè salaènna asyra. Faqala, maka adhâbu Khalaf, pasèra Khalaf, adhâbu, "Ma dhayya'ta safaraka, ma dhayya'ta, ta' sia-sia pasèra sampèyan, ta' nyèya-nyèya'aghi pasèra sampèyan. Cong, ma dhayya'ta, ta' nyèya-nyèya'aghi bâ'en, safaraka, dâ' ka parjhâlânanna bâ'en." Ècarèta'aghi bahwasanya Khalaf bin Ayyub nèka ngutus ana'na mangkat dâri daerah Balakh menuju kota Baghdad. Baghdad nèka, tèdingngaghi, Baghdad nèka merupakan kota di daerah Iran. Nah, Irak, di daerah Irak. Yang mana kita Indonesia bâdâ kota Surabaya, kota Bangkalan, kota Sampang. Yes, Baghdad nèka merupakan kota di Irak. Dhâddhi, Khalaf bin Ayyub nèka ngutus ana'na dâri daerah Balakh, "Cong, mangkat kakè mondhuk, yâ, ka Baghdad, ajhâr èlmo è dissa'." Fa anfaqa, ketika nyoro, maka Khalaf bin Ayyub nèka aberri' sango 50.000 dirham. 50.000 dirham. Falamma raja'a, ketika ana'na palèman dâri pondhughâ, qala, adhâbu, "Ma ta'allamta? Apa sè èpalajhâri kakè è pondhughâ, Cong?" Qala, "Ta'allamtu hadzihil mas'alata." "He, Bapa', dân kaulâ ajhâr masalah nèka." Apa masalah? "Anna zamanal ghusli mahsubun minat tuhri." Orèng adus, rèng binè' adus jiyâ èmolaè dâri zamanna soccè. Mon la soccè baru ollè adus. Paham? Mon mandi biyasa, Cong, ta' arapa makè mandi biyasa. Mon adus, ta' bisa. Wis. Bhidhâna mandi biyasa bân adus apa, Cong? Bhidhâna mon mandi biyasa tadâ' niyaddhâ, mon adus bâdâ niyaddhâ. Paham? Wis. Fi haqqi sahib wa minat tuhri, fi haqqi sahibil asyri. Wa minal haidi, mon orèng binè' jiyâ haid selama 10 arè, pas marè 10 arè, maka kodhuna adus è bâkto 10 arè jiyâ. Wa minal haidi fi ma dunaha, mon andi' bâkto 15 arè, salaènna 10, ya maka pasoccè ghâllu baru adus. Ya, ini paham. Faqala, maka adhâbu bapa'na, "Ma dhayya'ta safaraka." Bhâghus kakè, Cong. Bâktona ta' disia-siakan. Parjhâlânanna ta' disia-siakan. Yes. Yes. Mangkana dalam perjalanan ilmu, jhâ' sampè' ta' ajhâr. Meskipun empèyan ollè ilmu sèttong, enga' mangkèn nèka ajhâr berjam-jam, sampèyan sè maso' neng sèttong, ta' apa-apa. Parjhâlânan empèyan ta' sia-sia. Kèya apa nèka? Oh, karè sampè'. Faslun, ay hadza faslun fin nasaih. Arèya abahas tentang nasihat Imam Ghazali di akhir karangannya. Faslun, ay hadza faslun, dhinèng ka'dinto fasal fin nasaihi, sè tettep è dhâlem nerrangaghi bânnya'-bânnya' nasihat. Fin nasaihi, sè tettep è dhâlem nerrangaghi bânnya'-bânnya' nasihat. Arba'atu asya'a, dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara. Arba'atu asya'a, dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara, tazidu panèka nambâi ponapa arba'? Tazidu panèka nambâi ponapa arba'? Nambâi fi nuril aini, è dhâlem cahayana mata. Fi nuril aini, è dhâlem cahayana mata. Robana an-nadhru fil mushafi. An-nadhru panèka nèngalè, an-nadhru panèka nèngalè, an-nadhru panèka nèngalè al-mushafa dâ' ka Al-Qur'an. An-nadhru nèngalè al-mushafa dâ' ka Al-Qur'an. Wan nadhru bân nèngalè ila wajhi abawaini, nèngalè dâ' ka ngowana rèng seppo duwâ'. Dâ' ka salèrana rèng seppo duwâ'. Ila wajhi abawaini, dâ' ka mowana atau salèrana rèng seppo duwâ'. Wan nadhru bân nèngalè ilal Ka'bati, dâ' ka Ka'bah. Wan nadhru bân nèngalè ilal Ka'bati, dâ' ka Ka'bah. Wan nadhru bân nèngalè ila wajhil ulama, dâ' ka mowana ulama, dâ' ka salèrana ulama. Wis, samangkèn abahas tentang nasihat-nasihat. Bâdâ empa' parkara sè nambâi nor mata. Wis, mata nèka bisa bercahaya, bisa berseri-seri. Sè nomer sèttong, an-nadhru fil mushaf. An-nadhru fil mushaf. Nèngalè ka Al-Qur'an. Nèka insyaallah sampèyan ta' rabung. Paham? Insyaallah ta' rabung. Orèng ahli Qur'an insyaallah ta' rabung. Coba tèngalè Pak Ma'hadri èlona. Ma'hadri nèka mon ajunan biyasa. Rabâng. Tapè mon maca Al-Qur'an, paddhâng, tadâ' rabâng. Nèka kamoljâ'ânna Al-Qur'an. Yes. Wan nadhru ila wajhi abawaini. Sè nomer duwâ', mon terro nora panèngalla empèyan nèka paddhâng, nèngalè orèng seppo duwâ'. Mon terro ta' rabângnga, nèngalè orèng seppo duwâ', nèngalè orèng seppo duwâ' dengan pandangan kasih sayang. Bânnè pandangan lesso, bânnè pandangan pegghel, pandangan kasih sayang. Paham? Coba tèngalè sampèyan, Pak Abid, mon ta' nangès sampèyan. Bâdâna sampèyan ta' tergugah atèna karena sampèyan pandangannya belum kasih sayang. Paham? Arapa? Jhâ' la bân arè apolong, dâ' remma sè pekka. Malarat. Mon bân arè apolong, maka enga'-enga'aghi sè biyasa. Coba sampèyan apèsa, 5 arè bhâi dâri romana. Ghu ta' kerrong orèng seppona. Kerrong. Maka bhuto. Apèsa nèka bhuto. Anapa? Ma'lè andi' rasa kerrong ka orèng seppo duwâ'. Wis. Wan nadhru ilal Ka'bati. Sè nambâ dâ' ka nora panèngal èngghi ka'dinto. Wan nadhru ilal Ka'bah. Nèngalè dâ' ka Ka'bah. Wan nadhru ila wajhil ulama, sè nomer empa', nèngalè dâ' ka mowana ulama. Mangkana, mon ta' bisa nèngalè langsung, pajhâng bhudhuna ulama, maromana. Pajhâng bhudhuna ghuruna sè malaè sampèyan, pajhâng bhudhuna. Nèka salah satu, anapa ghulâ mè' aghâbây stiker ka sampèyan? Malè sampèyan bisa nèngalè ghulâ. Bisa enga' ka ghulâ jhâ' budiyân, enga' ka tang ana' jhâ' budiyân, mè' lè èajhâri bi' sampèyan. Paham? Mon alèman sampèyan, mè' lè èajhâri. Mon alèman tang ana', mè' lè terros ngajhâri. Nganèka. Paham? Yes. Wa arba'atu asya'a tanqusu, wa arba'atu asya'a, dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara, tanqusu panèka ngorangè. Tanqusu panèka ngorangè ponapa arba'atu asya' min nuril aini, dâri nora panèngal. Dâri nora mata, aklut ta'ami panèka adhâ'âr-dhâ'ârân, al-milhi sè accèn. Aklut ta'ami panèka adhâ'ârân, adhâ'âr-dhâ'ârân al-milhi sè accèn. Wal masyu bân ajhâlân fi a'yuni syamsi è dâlem, fi a'yuni syamsi è dâlem lorossa arè, è dâlem lorossa arè. Wan nadhru bân nèngalè ila wajhil aduwi, bân nèngalè ila wajhil aduwi dâ' ka mowana moso. Wa sabbul ma'i bân nyèram aèng al-harri sè panas. Wa sabbul ma'i bân nyèrammaghi aèng al-harri sè panas ala ra'si dâ' ka cèthak. Wis, bâdâ empa' parkara sè ngorangè dâ' ka cahayana panèngal. Sè ceppet marabâng nèka bâdâ empa'. Napa'an? Aklut ta'ami al-milhi, adhâ'âr-dhâ'ârân sè accèn. Wal masyu fi a'yuni syamsi, ajhâlân è lorossa arè. Wan nadhru ila wajhil aduwi, ajhelling mowana moso, ajhelling orèng sè kabâji'i, nèka mangorangè dâ' ka cahayana panèngal. Arapa? Ajhelling ghuru kèng lem-blengnget, ampolè atemmo, ampolè sabânta. Yes. Atè nèka sajân iswad, sajân celleng mon nèngalè moso. Arapa? Sajân, mangkana mon sampèyan nèngalè orèng sè kabâji'i, katemmo bân orèng sè bâji', belengos bhâi. Sè nya'-bânnya' ajhelling. Arapa? Nèka mawarisi cepet rabung, cepet cahayana mata, cepet èlang. Paham? Yes. Wa sabbul ma'i al-harri ala ra'si. Nyèrammaghi aèng panas dâ' ka obu'. Dâ' ka cèthak. Angko' adus ngangghuy aèng anga', èsèrammaghi. Èko maèlang ka kecerdasan. Paham? Padâna bân ngènom, ngènom padâ. Ngènom aèng panas, bânnya' kalè cè' panas. Salala apa panas-panas. Sè ngala' ancan dhibi' lo' pacè' seggher. Pas teppa' ka aèng anga'. Ontong rèng seppo sè aghâbây, jhâ' bânnè rèng seppo tabur bi' ghulâ. Mangkana kodhu sè standar, iyâ ta' panas, ta' cèya. Mon bâdâ sè biyasa bhâi. Paham? Ya, nèka. Mon ta' temmo penyakit lemah. Penyakit lemah ngangghuy aèng anga'. Is. Kaènga'è, nasèhat Imam Ghazali nèka bâdâ empa', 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 lèma', empa', sanapa nèka. Is. Wa arba'atun bân dhinèng, wa arba'atu asya'a dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara. Tusawwidu panèka macelleng. Tusawwidu panèka macelleng al-qalba dâ' ka atè. Sè nomer sèttong, kasratul kalimati, bânnya' ghâllu bhânta. Kasratul kalimati, bânnya' ghâllu bhânta. Bânnya' ghâllu bhânta. Wa kasratud dhahki, bânnya' ghâllu aghellâ'. Wa kasratud dhahki, bân bânnya' ghâllu aghellâ'. Wa kasratul akli, bân bânnya' dhâ'âr. Wa kasratul akli, bân bânnya' adhâ'âr, wa aklul harami, bân bânnya' adhâ'âr, wa aklul harami, bân adhâ'âr bârâng haram. Wa khamsatu asya'a, bân dhinèng lèma' bânnya'-bânnya' parkara, tunawwiru, panèka matèra, tunawwiru, panèka matèra al-qalba, dâ' ka atè. Sè nomer sèttong, qira'atu suratil Ikhlas, panèka maos surat Al-Ikhlas, yakni Qul huwallahu. Qira'atu suratil Ikhlas, panèka maos surat Al-Ikhlas. Wa qillatul akli, bân masakonè' adhâ'âr. Wa qillatu akli ta'ami, bân masakonè' adhâ'âr-dhâ'ârân. Wa mujalasatul ulama, toju' abhâreng ulama. Wa mujalasatul ulama, bân toju' abhâreng ulama. Wal iksaru, bân mabânnya', wal iksaru, bân mabânnya' min sholatil laili, dâri sholat malem. Wa aklun nabati, bân bânnya' adhâ'âr sayur. Bânnya' adhâ'âr sayur, al-ma'kulati, sè èkennèng dhâ'âr. Al-ma'kulati, sè èkennèng dhâ'âr. Arba'atu asya'a, dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara. Ta'tamidu, panèka berpegang teguh alaiha, atas nasaih. Ta'tamidu, sè berpegang teguh bâsèra sampèyan alaiha, atas nasaih. Ropana tibul hawa'i, ro'omma bhâdhân. Tibul hawa'i, ro'omma bhâdhân fi fasli syita'i, è musim panas. Fi fasli syita'i, è musim panas. Wa dhahkul muluki, bân mabhunga rajâ. Wa dhahkul muluki, bân mabhunga rajâ. Wa mulama'atul aduwi, bân, wa mula'amatul aduwi, bân mendamaikan moso. Wa mulama'atul aduwi, bân mendamaikan moso. Wa zuhdul mar'ati, bân nolak rèng binè'. Wa zuhdul mar'ati, bân nolak rèng binè'. Wa'lam, bân jhâ' bhudhu sampèyan. Wa'lam, bân jhâ' bhudhu sampèyan, annahu, saongghuna kalakowan. Idza aradta, è dâlem manabi akarep pasèra sampèyan, an taf'ala, dâ' ka kodhu alako pasèra sampèyan. An taf'ala, dâ' ka kodhu alako pasèra sampèyan, syai'an, dâ' sèttong-sèttong. Fa'lam, maka onènga sampèyan. Fa'lam, maka jhâ' bhudhu sampèyan. Fa'lam, maka jhâ' bhudhu sampèyan, awwalan, è dâlem partamana. Annallaha ta'ala, saongghuna Ghustè Allah, hadirun, panèka zat sè hadir. Wa nadhirun, bân zat sè nèngalè. Wa nadhirun, bân zat sè nèngalè, fauqaka, è attassa sampèyan. Fauqaka, è attassa sampèyan. In kana, lamon bâdâ dzalika syai'u, ponapa ka'dissa sèttong-sèttong. In kana, lamon bâdâ dzalika syai'u, ponapa ka'dissa sèttong-sèttong, khairan, panèka bhâghus. Faf'al, maka alakowa pasèra sampèyan. Faf'al, maka alakowa sampèyan hu dâ' ka syai'. Bil khusyu'i, kalabân rassa hormat. Bil khusyu'i, kalabân rassa hormat, wal khudu'i, bân rassa pasra. Ri'ayatan, karna ajâgâ. Ri'ayatan, karna ajâgâ, li 'azamatillahi, dâ' ka agungnga Ghustè Allah. Li 'azamatillahi, dâ' ka agungnga Ghustè Allah Ta'ala. Wa illa, lamon ta' bhâghus. Wa illa, lamon ta' bhâghus, fatruk, maka adhinggâlâ pasèra sampèyan. Fatruk, maka adhinggâlâ pasèra sampèyan, asyai'a, dâ' sèttong-sèttong, khaufan, karana tako', khaufan, karana tako', min ghadabillahi, dâri bhendhuna Ghustè Allah. Min ghadabillahi, dâri bhendhuna Ghustè Allah. Wa adzabihi, bân sèksana Ghustè Allah. Wa in syi'ta, bân lamon akarep pasèra sampèyan, an ta'isya, dâ' ka kodhu odi' pasèra sampèyan. An ta'isya, dâ' ka kodhu odi' pasèra sampèyan, ma'a jami'il makhluqati, è dâlem sartana bânnya'-bânnya' makhluk. Ma'a jami'il makhluqati, è dâlem sartana bânnya'-bânnya' makhluk, bil mahabbati, kalabân cinta. Odi' bil mahabbati, kalabân cinta, wal mawaddati, bân kasih sayang. Wal mawaddati, bân kasih sayang, far'a, maka ajâgâ pasèra sampèyan. Far'a, maka ajâgâ pasèra sampèyan, man, dâ' ka orèng, silana man kana, sè bâdâ pasèra man, kabiran, panèka lebbi towa. Kabiran, panèka lebbi towa, mingka, tèmbhâng sampèyan. Mingka, tèmbhâng sampèyan. Contona ka abika, panèka akadhi bapa'na sampèyan. Ka abika, akadhi bapa'na sampèyan. Wa man, bân orèng. Wa man, bân orèng, kana, sè bâdâ pasèra man, musawiyan, panèka padâ laka è kandhi' sampèyan. Musawiyan, panèka padâ laka è kandhi' sampèyan. Padâ fis sinni, è dâlem omor, contona ka akhika, akadhi tarètanna sampèyan. Ka akhika, akadhi tarètanna sampèyan. Wa man, bân orèng, kana, sè bâdâ pasèra man, shaghiran, panèka lebbi kènè'. panèka lebbi kènè' mingka katèmbhâng sampèyan. Contona kap nèka kadhi ana'na sampèyan. Kap nèka akadhi ana'na sampèyan. "Wa la tashtari," bân jhâ' ajhuwâl pasèra sampèyan. "Wa la tashtari," bân jhâ' mellè. "Wa la tashtari," bân jhâ' mellè sampèyan syai'an dâ' sèttong-sèttong bin nasi'ati kalabân èotang. Bin nasi'ati kalabân èotang. Mellè min akhilla'ika dâri tarètan semma'an sampèyan. Min akhilla'ika, dâri bânnya'-bânnya' tarètan semma'an sampèyan. Fa innahu, karana saongghuna otang. Fa innahu, karana saongghuna otang, yurisu, panèka awarisaghi ponapa otang. Panèka awarisaghi ponapa otang, al-bughda, dâ' kabenciyan. Al-bughda, dâ' kabenciyan. Wal adawata, bân kamosowan. Wal adawata, bân parmosowan. Wa la taqtarid, bân jhâ' ngotang pasèra sampèyan. Wa la taqtarid, bân jhâ' ngotang pasèra sampèyan, minhum, dâri akhilla. Li'annal qardha, karana saongghuna otang, miqradul mahabbati, panèka otang cinta. Miqradul mahabbati panèka otang budi, hutang budi bhâi. Miqradul mahabbati panèka hutang budi. Wa la tatakallam, bân jhâ' adhâbu pasèra sampèyan. Bân jhâ' acarèta, wa la tatakallam, bân jhâ' acarèta pasèra sampèyan. Bisirrika, dâ' ka rahasiana sampèyan, jhâ' acarèta, ila salasatin, dâ' ka tello' orèng. Ila salasatin, dâ' ka tello'. Sèttong, syaribil khamri, ropana peminum khamr. Syaribil khamri, ropana peminum khamr. Wal mar'ati, bân orèng binè', was sabiyyi, bân na'-kana' kènè'. Was sabiyyi, bân na'-kana' kènè'. Wis. Bâdâ empa' parkara sè macelleng ka atè. Apa'an sè empa' nèka? Bâdâ empa' parkara sè macelleng ka atè. Apa'an sè empa'? Kasratul kalimati, bânnya' ghâllu bânta. Bânnya' ghâllu bânta. Bânnya' ghâllu bânta, mapetteng ka, ngartè, Aisyah? Bânnya' ghâllu bânta, mapetteng ka atè. Sè nomer duwâ', kasratud dhahki, bânnya' ghâllu aghellâ', akaka kèsa. Mon ghellâ' bânnya' ghâllu mèsa, bhunten. Bânnya' ghâllu aghellâ'. Wa kasratul akli, bânnya' ghâllu adhâ'âr. Nèka macelleng ka atè. Wa aklul harami, bânnya' ghâllu adhâ'âr bhârâng haram, nèka macelleng ka atè. Bâdâ lèma' sè matèra ka atè. Apa'an? Qira'atu suratil Ikhlas. Bânnya' maca sorat Ikhlas. Napa Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Wis. Sè lèma' nèka mapaddhâng ka atè. Sè nomer sèttong, bânnya' maca qiraatil, bânnya' maca sorat Ikhlas. Sè nomer duwâ', qillatu akli tha'am, sakonè' adhâ'âr. Wa mujalasatul ulama. Terros sè nomer empa', sè nomer napa? Tello', èngghi ka'dinto, toju' abhâreng ulama. Wal iksar min sholatil lail, bânnya' sholat maè, Pak. Bânnya' sholat malem. Sè terakhir, aklun nabati, bânnya' adhâ'âr dhâ'ârân sè terbuat dâri bu-tombuwân, akadhi sayur, akadhi apel, akadhi wâ'-buwâ'ân, akadhi napa? Akadhi sayur pokokna, bu-tombuwân. Terros paham? Tètè nèka adâ'. Yes. Yes, sè lèma' nèka napa? Maca sorat Ikhlas, sakonè' adhâ'âr, toju' bhâreng ulama, bânnya' sholat malem, adhâ'âr wâ'-buwâ'ân, adhâ'âr sayu-sayuran nèka matèra ka atè. Arba'atu asya'a ta'tamidu 'alaiha. Bâdâ empa' sè kodhu ètegghu' bi' sampèyan. Tètè nèka adâ'. Napa'an sè empa'? Tètè nèka adâ'. Tibul hawa'i fi fasli syita. Bâuna bhâdhân nèka ro'om è bâkto nèmor. Arapa? Mon nèmor, porko'an panas, bânnya' orèng bâceng, bânnya' orèng cèlo', bânnya' orèng ngebu pèkep. Maka kodhu tegghu' bi' sampèyan, è bâkto nèmor, bâuna kodhu minimal mellè parfum selama sabulân, berapa bulan nèmor biasa? Empa', sanga' palèng mati. Ya, minimal mellè nyarom samplung, ya. Mon tadâ' aèng, ghâbây nyarom. Yes. Bâli ka paham? Yes. Sè nomer dua, sè kodhu tegghu bi' sampèyan, dhahkul muluk. Rajâna bhâbhunga. Kepala desa bhâbhunga. Sè nomer tello', wa mula'atul aduwi. Sampèyan dhâddhi orèng sè mendamaikan musuh. Bâdâ dua orèng amoso, sampèyan kodhu menjadi pendamai. Bânnè, wah, dhâddhi, bânnè tokang adu, bânnè tokang kowan sampèyan. Paham? Ghi' bâdâ na'-kana' atokar sakanca'an. Iyâ, jhâ' rèng anu jhâ' bâdrus lakar orèng. Cèmè coma kènè'-kènè' upama. Bânnè jhâ' napa nga' nèka. Semestèna sampèyan dhâddhi orèng penengah sè bisa mendamaikan. Paham, anu? Sèra dèdèr. Mon ngantok, wudhu. Yes. Yes. Wa mula'atul aduwi wa zuhdul mar'ati. Ha, nèka untuk sè kè'-lakè'. Kè'-lakè' nèka kodhu nola' rèng binè'. Zuhdul mar'ati, kodhu nola' rèng binè'. Maksudnya, mon la andi' binè' jhâ' ghi' rèk-lèrèkan ka binèna orèng. Mon ghi' parappa'na sakola, ngajhi, jhâ' car-pacaran. Paham, paham? Terus, yes. Nèka, nè' binèna jhâ' car-pacaran, bilâ ghi' bâkto nyarè èlmo jhâ' car-pacaran. Paham? Yes. Wa zuhdul mar'ati. Yes. Wa'lam annahu idza aradta. Yes. Ketahuilah, jhâ' budhu. Kèdingngaghi, jhâ' ghellâ'. Kèdingngaghi, "Wa'lam annahu idza aradta an taf'ala syai'an fa'lam awwalan." Mon sampèyan alakowa napa'a bhâi, maka sèttong sè kodhu kaonèngè, "Annallaha ta'ala hadirun wa nadhirun fauqaka." Sampèyan mon alakowa dhusa, kènga'è jhâ' bâdâ Ghustè Allah sè nèngalè. Bâdâ Ghustè Allah sè hadir di hadapan sampèyan. Bâdâ Ghustè Allah di attas sampèyan sè nèngalè. Mon alako ma'siyat, alako ibâdâ kodhu paènga' Pangèran kaadâ'. Paham? Yes, tapè mon terro sampèyan ta' ma'siyat, sè nomer sèttong sè palèng cè' èpèka ènga' ka patè. Paham? Ah, pengko' mèkkè arasanna jhâ' rèng marèna sakejjhâ' ghilâ matè, padâ adâtè' giliran kèya. Nga' nèka. Paham? Ini kodhu kèngèng. Bâdâ Ghustè Allah sè ngajhâk. Jhâ' mon alako sèttong-sèttong, alako napa bhâi, kodhu paènga' ka Ghustè Allah. "In kana dzalika asyai'u khairan, faf'alhu bil khusyu' wal khudu'." Mon sampèyan alako sesuatu apapun yang bernilai ibadah, bernilai bagus, maka kalako kalabân cara khusyuk, andu' asor, rasa hormat, bân ta'zim. Ri'ayat li 'azamatillah. Karena apa? Untuk ajâgâ kaagunganna Ghustè. Wa illa, mon jhubâ', mon ma'siyat, fatruk asyai'a khaufan min ghadabillah, lako karena tako' ka Pangèran. Wa adzabihi, bân tako' dâ' ka sèksana Ghustè Allah. Ghustè Allah. Mon jhubâ', tapè mon bhâghus, kalako. Wa in syi'ta an ta'isya ma'a jami'il makhluqat. Ketika sampèyan akarep odi'â bersosial dengan orèng-orèng, akanca bân rèng-orèng, maka akancalah dengan bil mahabbah, akanca karena cinta bân kasih sayang. Oh, berarti Ustaz ngajhârraghi car-pacaran. Bânnè car-pacaran, tè. Maksudda, sampèyan akanca jhâ' sambi aso-moso, akanca dengan senang hati. Man kana kabiran minka ka abika. Wis, mon asareng bân orèng, mon apolong bân orèng, sampèyan kodhu andi' rasa todus, andi' rasa hormat dâ' ka orèng sè lebbi towa'an, contona ka bapa'na sampèyan. Jhâ' padâ. Bapa' neng-enneng è korsè è bâbâ, ana' nolèk-nolèk è attas. Pas ghi' apa? Atonggul soko. Kan bânnè nèka. Bânnè adab seorang anak. Seorang anak harus takdim ka bapa'. Paham? Wis. Wa man kana musawiyan laka fis sinni ka akhika. Polè sè kodhu èhormat, kodhu èarghâi orèng sè padâ bân sampèyan akadhi tarètanna Badrus bân Farhan. Manèka kan statusnya padâ-padâ anak. Maka Farhan sebagai kakak kodhu ngarghâi, Farhan sebagai alè, sapa Badrus sebagai alè kodhu ngarghâi kakak. Kakak. Jhâ' salèng nyala'aghi. Jhâ' salèng ngrandhâ'aghi, paham? Yes. Wa man kana saghiran minka ka abika akabanika. Polè sè kodhu èhormat orèng sè lebbi ngodâ'ân dâri sampèyan, contona akadhi ana'na sampèyan, kodhu dikasih sayangi. Paham? Jhâ' kabellu nè. "ولا تشتري شيئا بالنسيئة من أخلائك." Mon lè-mellè, jhâ' otang. Paham? Aghellâ'. Mon lè-mellè, jhâ' otang. "فإنه يورث البغض." Karena tang-otang akan menyebabkan permusuhan. Paham? Akan menimbulkan kebencian. Dâremma mon bensin arghâna 10.000, yâ otang sampè' 10 arè. Ta' pegghel. Pegghel. Mangkana sè nyaman. Jhâ' jhuwâl bhâi ta' yâ. "ولا تقترض منه." Enga', jhâ' sampè' atang-otang. Mungkin andi' obâng jhâ' atang-otang. Kecuali kèng lemah atè sampèyan. Paham? Yes. "لأن القرض مقراض المحبة." Dhâddhi nèka adâ'. Anapa? Karena atang-otang pada hakikatnya nèka hutang budi. "ولا تتكلم." Nèka sè palèng penting nèka. Dhâddhi nèka èlang nèka penting. "ولا تتكلم بسرك إلا ثلاثة." Jhâ' sampè' acarèta. Jhâ' sampè' nyarèta'aghi rahasiana sampèyan dâ' ka rèng tello' rèya. Pertama, syaribil khamri. Oh, mabok. Mon sampèyan andi' rahasia, jhâ' acarèta ka tokang ngènom. Nè' binèn jhâ' nyarèng. Allo, rèk ya. Sè nomer dua, wal mar'ati. Jhâ' kacarèta rahasiana ka orèng binè'. Waduh, jhâ' kacarèta ka jhuwa, yo. Anu, karo ka kakè, ya. Iyâ. Jadi, na', anèng ko', anu, jhâ' kacarèta ka rèya, yo, anu ko', anu, anu. Iyâ. Iyâ. Masa lè. Kan jhâ' nyaman rèng binè'. Ting, bâlâ nyerrang, agigil, cungeras. Nèka rèng binè'. Nah, Asis, mon andi' rahasia, Badrus, Farhan, kè' lakè' nèka mon andi' rahasia. Jhâ' kacarèta ka rèng binè'. Jhâ' curhat ka rèng binè'. Pagghun sè aleddhu'. Pagghun sè terbuka. Was-sobi, sè nomer dua nèka. Mon andi' rahasia, jhâ' kacarèta ka nyil. Oh, nyil. Andi' rahasia, kacarèta ka Ihsan. Waduh, ana kakè. Mapan kakè anu, tokang ghighir. Ya, ada biasa di kebun. Wah, kakè tokang ghighir. Upama conto, bânnè ongghu nèka conto. Dhâddhi, bâdâ tello' sampèyan, bâdâ tello' orèng sè wajib èjhâuwi, sè wajib ta' acarèta. Ketika sampèyan andi' rahasia, jhâ' kacarèta ka orèng tello', sè nomer sèttong orèng sè pemabuk, sè nomer dua orèng binè', sè nomer tello' na'-kana' kènè'. Nèka calèrèt bi' sampèyan, cong, porajahan nèka. Poraja nèka. Nèka tegghâ bhâi prinsip. Paham? Dhâddhi, mon arep acurhadhâ jhâ' ka rèng binè', jhâ' ka nyil-onyil, jhâ' ka pemabuk. Yes. Wala takun, bân jhâ' bâdâ pasèra sampèyan. Wala takun, bân jhâ' bâdâ pasèra sampèyan min tarikis sholati, panèka tettep dhâri orèng sè atinggal sholat. Min tarikis sholati, dhâri orèng sè atinggal sholat, wa syaribil khamri, bân orèng sè ngènom khamar. Wa syaribil khamri, bân orèng sè ngènom khamar, wa zani, bân orèng sè zina. Wala takun, bân jhâ' bâdâ pasèra sampèyan, az-zani, panèka orèng sè azina. Wa man, bân orèng la haya sè ta' andi' todus panèka maujud. La haya sè ta' andi' todus panèka maujud. Lahu karana haya. Lahu karana tarik. Fa inna haula, karna saongghuna tarikus shalah, syaribul khamri, waz zani, madhmumuna panèka ècella kabbhi. Madhmumuna panèka ècella kabbhi. Indallahi, mongghu Ghustè Allah. Indallahi, mongghu Ghustè Allah Ta'ala. Wa inda jami'il makhluqati, bân mongghu sakabbhiyânna makhluk. Wa inda jami'il makhluqati, bân mongghu sakabbhiyânna makhluk. Wala tarju, bân jhâ' ngarep-ngarep pasèra sampèyan al-wafa'a dâ' ka wafa. Napa wafa? Pemberian. Minal ummali, dâri bânnya'-bânnya' pengusaha. Minal ummali, dâri bânnya'-bânnya' pengusaha. Wa mimman, bân dâri orèng, wa mimman, dâri orèng, yusyabihuhu, sè nyaropanè pasèra man, hum, dâ' ka ummal. Sè nyaropanè pasèra man, hum, dâ' ka ummal. Wal munafiqi, bân jhâ' rep-ngarep dâ' ka orèng munafik. Wal ghulami, bân jhâ' rep-ngarep ka budhâk, as-sobi sè kènè'. Bân jhâ' rep-ngarep ka budhâk, as-sobi sè kènè'. Was-sufaha'i, bân bânnya'-bânnya' orèng sè ceroboh. Was-sufaha'i, bân bânnya'-bânnya' orèng sè ceroboh. Wa in syi'ta, bân lamon akarep pasèra sampèyan, alla yuksyafa, dâ' ka kodhu ta' èbukka'. Yuksyaf, padâ ka kodhu ta' èbukka', ponapa aibuka aib sampèyan? La taksyif, maka jhâ' mokka' pasèra sampèyan. La taksyif, maka jhâ' mokka' pasèra sampèyan. Jhâ' mokka' aiba ghairika dâ' ka aiba orèng laèn. Dâ' ka mokka' aiba salaènna sampèyan. Kama yuqalu, akadhi ollèna èdhâbuwâghi. Wis, ma'nana sufaha, è attassa sufaha orèng budhu. Wa sufaha bânnya' orèng budhu. Kama yuqalu, akadhi ollèna èdhâbu, ponapa èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, la taqul, jhâ' dhâbu pasèra sampèyan, la tasma'. La taqul, jhâ' dhâbu pasèra sampèyan, la tasma', jhâ' ngèdingngaghi pasèra sampèyan. Wa man daqqa, wa man dhinèng pasèra orèng daqqa, panèka mokol pasèra man, panèka lamon mokol pasèra man, dukka maka bhâkal ètokol. Dukka maka ètokol pasèra man. Wa in syi'ta, bân lamon akarep pasèra sampèyan. Wa in syi'ta, bân lamon akarep pasèra sampèyan, kalaman dâ' ka kalam. Wa in syi'ta alla tasma'a, dâ' ka kodhu ngèding pasèra sampèyan. Alla tasma'a, dâ' ka kodhu ngèding pasèra sampèyan. Kalaman dâ' ka dhâbu, ghalidhan sè kasar. Ghalidhan sè kasar, fala taqul, maka jhâ' adhâbu pasèra sampèyan. Fala taqul, maka jhâ' adhâbu pasèra sampèyan. Lil ghairi, dâ' ka orèng laèn. Adhâbu kalaman kalabân dhâbu, ghalidhan sè kasar. Wala tatruk, bân jhâ' atinggal pasèra sampèyan. Wala tatruk, bân jhâ' atinggal pasèra sampèyan. Akhilla'a abika, dâ' ka kajhubâ'na rèng seppona sampèyan. Kajhubâ'na bapa'na sampèyan. Akhilla'a abika, dâ' ka kajhubâ'na bapa'na sampèyan. Fa inna akhilla'al abi, karna saongghuna kajhubâ'na bapa'na sampèyan, karna saongghuna kajhubâ'na bapa'na sampèyan, mirasun panèka warisan, mirasun panèka warisan, lil ibni, dâ' ka ana'. Mirasun panèka warisan, lil ibni, dâ' ka ana'. Wala ta'man, bân jhâ' ngarasa aman pasèra sampèyan. Wala ta'man, bân jhâ' ngarasa aman pasèra sampèyan. Min a'da'i abika, dâri parmosona bapa'na sampèyan. Min a'da'i abika, dâri parmosona bapa'na sampèyan. Wala tadkhul, bân jhâ' maso' pasèra sampèyan. Wala tatakallam, bân jhâ' adhâbu pasèra sampèyan. Wala tadkhul, bân jhâ' maso' pasèra sampèyan. Wala tatakallam, bân jhâ' adhâbu pasèra sampèyan. Bainal mar'ati, è dâlem antarana orèng binè', è dâlem antarana orèng binè', wa zaujiha, bân lakèna mar'ah. Wa zaujiha, bân lakèna mar'ah. Wa bainat tilmidzi, bân è dâlem antarana santrè, wa ustadzihi, bân ghuruna santrè. Wa bainal abdi, bân è dâlem antarana budak, wa maulahu, bân sayyid, bân majikanna budak. Wa bainal abdi, bân è dâlem antarana budak, wa maulahu, bân majikanna budak. Wa bainal abi, bân è dâlem antarana bapa', wa ibnihi, bân ana'na bapa'. Wa ibnihi, bân ana'na bapa'. Tsumma lam, maka ngakarè-karè ngartèya pasèra sampèyan. Tsumma lam, maka karè-karè ngartèya pasèra sampèyan, annahu, saongghuna kalakowan, yanbaghi samesthèna, yanbaghi samesthèna li thalibil ilmi, è kandi orèng sè nyarè èlmo, ayyaqra'a, dâ' ka kodhu maca pasèra thalibul ilmi, yaqra'a, ayyaqra'a, dâ' ka kodhu maca pasèra thalibul ilmi, wa yahfaza, bân ngapal, wa yahfaza, bân ajâgâ, ajâgâ bhâi. Pasèra thalibul ilmi hadhihi risalati, dâ' ka'dinto-ka'dinto risalah, dâ' ka'dinto-ka'dinto catetan. Wa yutali'a, bân mutola'ah pasèra santrè. Ha, dâ' ka hadhihi risalah. Wa yasta'mila, bân kodhu ngamallaghi pasèra santrè. Ha, dâ' ka hadhihi risalah. Ngamallaghi fi kulli zamanin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Fi kulli zamanin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Au tuqra'a, atawa kodhu èbâca. Au tuqra'a, atawa kodhu èbâca ponapa hadhihi risalah alaihi, atas santrè. Wa yastami'a, bân ngèdingngaghi pasèra thalib. Wa yastami'a, bân ngèdingngaghi pasèra santrè. Wa yahfaza, bân ajâgâ pasèra santrè. Ma, dâ' ka èlmo. Ma, dâ' ka èlmo sami'a sè ngèding pasèra santrè. Sami'a sè ngèding pasèra santrè. Li anna man, karana saongghuna orèng. Li anna man, karana saongghuna orèng. Lam ya'rif, sè ta' ngartè pasèra orèng. Lam ya'rif, sè ta' ngartè pasèra orèng. Syarafal ilmi, dâ' kamoljâ'ânna èlmo. Wa 'azamahu, bân kaagunganna èlmo. Wa 'azamahu, bân kaagunganna èlmo. Wa sa'adata ahlihi, bân kabhâjhrâ'ânna ahlina èlmo. وسعادة أهله, bân kabhâjhrâna ahli èlmo, وعظم شأنهم, bân kaagunganna tèngkana ahli èlmo, وعظم شأنهم, bân tèngkana ahli èlmo, في الدنيا, è dâlem dhunnya, والآخرة, bân akhèrat, لم يجد, maka ta' ongghu-ongghu. لم يجد, maka ta' ongghu-ongghu. لم يجد, maka ta' ongghu-ongghu pasèra santrè. ولم يسمع, bân ta' ngèdingngaghi pasèra santrè, إلى تحصيله, dâ' ka ngasèllaghi èlmo. ولم يصبر, bân ta' sabbhâr pasèra santrè. ولم يصبر, bân ta' sabbhâr pasèra santrè. على المشقة, attas malarat. على المشقة, attas malarat, فيه, è dâlem ngasèllaghi èlmo. فيه, è dâlem ngasèllaghi èlmo. ولم يحصل, bân ta' hasèl. ولم يحصل, bân ta' hasèl pasèra santrè, مراده, dâ' ka karebbhâ santrè. مراده, dâ' karebbhâ santrè. ولم يصل, bân ta' dâpa' pasèra santrè, مقصوده, dâ' ka tojjhuna santrè. مقصوده, dâ' ka tojjhuna santrè. لأن من, karana saongghuna orèng, طلب, sè nyarè pasèra man, شيئا, dâ' ka sèttong-sèttong, شيئا, dâ' ka sèttong-sèttong, ولم يعلم, bân ta' ngartè pasèra man, كيفية طلبه, كيفية طلبه, dâ' ka tata carana nyarè èlmo, كيفية طلبه, dâ' ka tata carana nyarè èlmo, ولم يعلم, bân ta' ngartè pasèra man, ولم يعلم, bân ta' ngartè pasèra man, ممن, dâri orèng, sila man, يطلب, sè nyarè pasèra man, ذلك الشيء, dâ' ka ka'dissa sèttong-sèttong. ذلك الشيء, dâ' ka ka'dissa sèttong-sèttong. ولم يباشر, bân ta' akanca. ولم يباشر, bân ta' akanca pasèra man, أسبابه, dâ' ka bânnya'-bânnya' sabâb amal. وأسبابه, dâ' ka bânnya'-bânnya' sabâb, bân ta' nemmo. Ma'nana ta' nemmo. ولم يباشر, bân ta' nemmo pasèra man, أسبابه, dâ' ka bânnya'-bânnya' sabâb ngasèllaghi èlmo. لم يصل, maka ta' bhâkal dâpa'. لم يصل, maka ta' bhâkal dâpa' pasèra man, مراده, dâ' ka karebbhâ man, البتة, kalabân bâbâr bellas. Kalabân, nah, bâbâr bellas nèka. Sama sakalè. البتة, kalabân sama sakalè. وأما من, anapun dhinèng orèng, يطالع, sè amotla' pasèra man, dâ' ka هذه الرسالة. Dâ' ka هذه الرسالة. ووقف, bân nyocoghi pasèra man, على عظم العلم, attas agungnga èlmo, وأهله, bân ahlina èlmo. ووقف, bân nyocoghi pasèra man, على عظم العلم, attas agungnga èlmo, وأهله, bân ahlina èlmo. وعرف, bân ngartè pasèra man, كيفية تحصيله, dâ' ka كيفية تحصيله, dâ' ka tata carana ngasèllaghi èlmo. كيفية تحصيله, dâ' ka tata carana ngasèllaghi èlmo. إجمالا, kalabân kaseluruhan. إجمالا, kalabân totalitas. فوصل, maka dâpa' pasèra man, إلى مراده, dâ' karebbhâ man. إلى مراده, dâ' karebbhâ man. ونال, bân ngaollè pasèra man, مقصوده, dâ' ka tojjhuna man. ونال, bân ngaollè pasèra man, مقصوده, dâ' ka tojjhuna man, بعون الله, kalabân partolonganna Ghustè Allah Ta'ala. الحمد, dhinèng sadhâjâna pojhi, لله, panèka tettep kaagungana Ghustè Allah. الحمد, dhinèng sadhâjâna pojhi, لله, panèka tettep kaagungana Ghustè Allah. على إتمامه, attas sampornana. على إتمامه, attas samporna Ghustè Allah, وإعطاء نعمائه, bân attas bânnya'-bânnya' paparèngnga nè'matta Allah. Bân attas paparèngnga bânnya'-bânnya' nè'matta Allah. والصلاة, bân dhinèng tambâna rahmat ta'dhim. والصلاة, bân dhinèng tambâna rahmat ta'dhim. على محمد, panèka moghâ tèbâ attas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وآله, bân kaluwargana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأصحابه, bân bânnya'-bânnya' sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أجمعين, hale sakabbhiyânna, آله وأصحابه. Tamat samporna. Tamat samporna ponapa هذه الرسالة. Tamat samporna ponapa هذه الرسالة. Wis. ولا تكن من تاركي الصلاة وشارب الخمر. He, he tang santrè, dhâbuna Imam Ghazali. He tang na'-ana'. لا تكن. Tètè. لا تكن من تاركي الصلاة. Jhâ' sampè' bâ'na kabbhi rèya dhâddhi orèng sè ta' abhâjâng. Tètè nèka adâ'. Jhâ' sampè' sampèyan nèka dhâddhi orèng sè ta' abhâjâng. Wa syaribil khamri, bân jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè ngènom khamr. Wa syaribil khamri, bân wa syaribil khamri, jhâ' sampè' kakè ngènom, yâ. Jhâ' sampè', dhâbuna Imam Ghazali, jhâ' sampè' ngènom. Jhâ' sampè' ngènom khamr maksodda. Jhâ' sampè' bu'-mabu'ân. Wa zani, jhâ' sampè' kakè dhâddhi pezina, sè lakè' jhâ' azina, sè binè' jhâ' azina, sènga'. Pessenna Imam Ghazali nèka. Wa man la haya, jhâ' sampè' kakè dhâddhi orèng sè ta' tao todus. Paham? Jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè ta' tao todus. Fa inna haula'i madhmumuna, madhmumuna. Kabbhi syaribul khamri, zani, tarikus shalah, semuanya ècella bi' Ghustè Allah. Èna bi' Ghustè Allah. Bahkan salah satu ènana Ghustè Allah dâ' ka orèng sè azina, 7 toron mestè ka bâbâna bâdâ sè azina atau èzina bi' orèng. Mestè bâdâ sè èperkosa atau merkosa orèng. Yâ, kasèrèngan, kan? Mon orèng azina. Arapa? Zina itu adalah otak. Nèka salah satu bentuk hinana Ghustè Allah dâ' ka orèng sè azina. Bânnè ngalarang untuk anèka, ngalarang untuk azina. Yes. Wala tarju al-wafa minal ummal. He, tang santrè kabbhi. Tang na'-ana'. Tan-tarètan kabbhi, jhâ' sampè' rep-ngarep pemberianna pengusaha. Atau rep-ngarep pemberianna orèng sè padâ bân pengusaha. Wal munafik, jhâ' rep-ngarep ri'-berri'na orèng munafik. Mon è adâ' B, è budi A. Wal ghulami, jhâ' ngarep ri'-berri'in na'-kana' kènè', jhâ' rep-ngarep ri'-berri'in budak. Wassufaha, jhâ' sampè' ngarep ri'-berri'in orèng budhu. Arapa? Semuanya pastè èungkit, coba dia. Pastè èpènta bâlina. Paham? Sènga'. Wa in syi'ta alla yuksyafa aibuka, la taksyif aiba ghairika. Mon sampèyan andi' aib, terro ta' èbukka'a, maka jhâ' bukka' aib orèng laèn. Paham? Nèka pessen ka nè'-binè', nè'-binè' nèka cè' lebur. Mon aib sampèyan terro ta' èbukka' bi' orèng, maka jhâ' bukka' aib orèng. Paham? Kama yuqalu, la tasma', la taqul wa la tasma'. Sebagaimana bâdâ dhâbu, jhâ' abhânta, jhâ' ngèdingngaghi. Artèna sok bego. Paham? Dhing-maghindhing. Wa man daqqa duqqa, mon orèng nokol, mestè bhâkal ètokol. Paham? Yes. Mestèna dhâ' nèka kana intina apa sè èkalako sampèyan bâdâ bâlessna. Jhâ' kasèrèngan nèka. Yes. Wa in syi'ta alla tasma' kalaman ghalidhan, fala taqul lil ghairi kalaman ghalidhan. Mon sampèyan ta' endâ', ta' terro ngèdingngaghi bhânta kasar, maka jhâ' bhânta kasar ka orèng laèn. Sampèyan mon bhânta bân orèng cè' kasarra, pidato cè' kasarra. Orèng terro bhâghus adhâbu, "Èngghi ka'dinto." Anu kan, malarat apa ta' malarat? Malarat. Malarat. Mon sampèyan kasar ka orèng, mestè orèng kasar kèya. Paham? Mon orèng ta' abhâsa, mon kakè ta' abhâsa, mangkè orèng ta' abhâsa. Paham? Iya. Semuanya nèka sumber dâri abâ'na dhibi'. Paham? Èna molja nèka sumber dâri abâ'na dhibi'. Paham, Jo? Yes. Wa la tatruk akhilla abika. Samangkèn jhâ' sampè' sampèyan, la tatruk, sampè' sampèyan meninggalkan keburukan rèng towana sampèyan. Artèna, mon rèng towana andi' kajhubâ'ân, jhâ' toro' bi' sampèyan. Paham? Karena fa inna akhilla al-abi mirasun lil ibni. Karena kajhubâ'ânna rèng towa nèka bhâkal nolar ka na' poto. Mon ètoro', paham? Wis, mangkana rèng towa upama conto, rèng towa ta' abhâjâng sobbhu. Bi' eppa' jhâ' noro'aghi, upama, bi' ana'na jhâ' noro'aghi. Arapa? Arè jhubâ', arè bhâkal ètoro'a. Maka menghindar. Paham? Semestèna bâli' bisa mendhâ' remma sampèyan sè bisa mempengaruhi orèng laèn. Wa la ta'man min a'da'i abika. Wa la ta'man min a'da'i abika. Jhâ' sampè' sampèyan ngarasa aman dâri parmosowanna rèng towa. Mon sampèyan kamoso bi' rèng towa, mestè abâlâdhi. Paham? Paham, Sis? Yes. Wa la tadkhul wa la tatakallam bainal mar'ati wal zawjiha. Sènga' nèka pessennè. Sè palèng sering terjadi è kalangan kita, jhâ' sampè' mon bâdâ orèng lakè binè, srèt, bu-dhâbuwân, pas Farhan maso', abhânta bân sè binè. Bâdâ lakèna, bâdâ Farhan, bâdâ binèna. Pas Farhan abhânta bân sè bâdâ. Sè lakè' ta' èkabhâreng abhânta. Ajjhâ', jhâ' nganèka. Mon bâdâ orèng lakè binè sampèyan ondur. Arapa? Tako' sè binè cemburu. Paham? Mon bâdâ rèng lakè binè, nè' binè sè entar maso', ro'-noro'aghi gong-jagongan. Pas ka-moka kodhung. Moanè pardhi, umpama. Adâ' tertarik sè lakè. Ajjhâ'. Padâ Farhan mon pacelleng manis, bâdâ lakè binè, jhâ' maso', arapa? Tako' sè binè lebur ka Farhan, nèka. Paham? Belum. Ajjhâ'. Pesenna Imam Ghazali, mon bâdâ orèng lakè binè, bu-dhâbuwân sampèyan jhâ' maso'. Paham? Mon anu ta', mon bâdâ tadâ' la. Jung ta' èbâghiyâ. Paham? Ajjhâ'. Wa baina tilmidzi wa ustadzihi. Mon bâdâ ghuru bân morèd, parappa'na ngajhâr nèka, jhâ' bâdâ jhâ' maso', jhâ' ngolok salam. Mon santrè lepas maso' nèka. Paham? Saya bukan sedang menyindir, tidak. Kèng ajhâbhâ nganèka. Upama bâdâ pelajaran, jhâ' sampè' aganggu ca' kasèrèngan nèka. Mon terro ajhâr maso', jhâ' ghi' ngolok salam. Praktek mon kaghulâ nganèka, taonè mon praktek sè laèn. La maso', toju'. Ta' osa soro manjheng, toju', Cong. Ta' osa wèng anèka. Paham? Ijâ bâk-ghâlâbâk. Sopan. Yes. Polana sè soro jhâ' maso'. Ta' soro maso', engko' sabulân jhâ' terro jhâ'. Bânnè nganèka praktek, sè jhâ' aganggu, jhâ' kasa. Mon ajhâr maso'. Wis. Wa bainal abdi wa maulah, bâdâ budak bân majikanna jhâ' maso'. Tako' cemburu maksudnya nganèka. Wa bainal abi wa ibnihi, bâdâ na' poto bân rèng towana ta' carèta'an orèng laèn jhâ' maso'. Paham? Tako' napa sè èkacarèta rahasia? Rahasia. Paham? Wis. Ngalem aja, bâdâ orèng acarèta tentang keluarga. Mangkana soro kalangghâr-kalangghâr. Akasa karena apa? Bhârâng rahasia sè èkacarèta. Paham? Ca' kasar mon rè'-kèrè', jhâ' ro'-noro'. Ca' kasar rèng binè' pakana kalèng, ya. Upama, upama. Enga' nèka, paham? Imam Ghazali nèka cè' teppa'an sesuai dengan realita banget. Sesuai dengan kenyataan. Wis. Mangkèn pesan terakhirnya, "Tsumma lam annahu," jhâ' budhu sampèyan. Sènga' kènga' ya, "annahu yanbaghi likulli thalibin, likulli thalibi ilmin an yaqra'a wa yahfaza hadhihi risalah." Setiap santrè, setiap orèng sè nyarè èlmo, kènga' ya, yanbaghi samestèna maca kitab rèya. Samestèna ajâgâ ka kitab rèya. "Wa yutali'aha wa yasta'milaha fi kulli zaman." Tètènè. Samestèna santrè mutola'ah, ajhâr ka kitab rèya, pas èkalako di setiap waktunya. "Au tuqra'a alaihi wa yastami'a," atau èbâca'aghi ka orèng. Enga', ghulâ kan maca'aghi ka sampèyan. Ghulâ hatam du kalèn la. Èbâca'aghi ka sampèyan hatam tello kalèn mangkèn. Enga' nèka. Paham? "Au tusma'a alaihi." Anapa mè' pas andi' kasemangatan untuk ngajhi? Èngghi nèka pesenna Imam Ghazali. Paham? Iya. "Wa yahfaza ma sami'a," dan menjaga apa-apa yang didengar. Farhan, Badrus, Aziz, ngajhi mangkèn. Ngèdhing èlmo. Mon maso', maso' sesuai dengan arahan. Kalako, mon dikirina nyambi manfaat. Paham? Iya. Anapa? "Li'anna man lam ya'rif syarafal ilmi wa 'azamahu wa sa'adata ahlihi wa 'azama sya'nihim fid dunya wal akhirah lam yajidda wa lam yas'a wa lam yas'a ila tahsilihi." Orèng mon ta' tao kamoljâna èlmo, kaagunganna èlmo, kamoljâna orèng sè andi' èlmo, dhunnya akhèrat molja. Orèng nèka mon ta' onèng manfaat, ta' onèng faèdah, ta' kèra ajhâr ongghuwân. Paham? Iya. Yes. "Wa lam yasbir 'alal masyaqqah." Orèng bilâ ta' tao ka manfaatda èlmo, maka ta' sabbhâr untuk ajhâr menghadapi lessona nyarè èlmo. "Wa lam yahsul muradahu," ta' bhâkal sampè' ka maksudda, ta' sampè' tercapai apa yang menjadi cita-citana. "Li'anna man talaba syai'an wa lam ya'lam kaifiyata talabihi, wa lam ya'lam mimman yatlubu dzalika syai' wa lam yubashir asbabahu wa lam yasil muradahu albatta. Lam yasil muradahu albatta." Is, santrè ketika ta' onèng tata carana nyarè èlmo, ta' onèng nyarè, ta' onèng tata cara nyarè èlmo, bân ta' onèng tata carana nyarè ghuru, bân ta' onèng tata carana ngasèllaghi èlmo, lam yasil muradahu albattah. Sampèyan andi' cita-cita, tapè ta' tao carana menggapai cita-cita, maka tidak akan tercapai cita-citanya. Santrè nyarè èlmo, kèng ta' tao carana, malarat sè ollè èlmo. Paham? Iya. Berapa puluh tahun sampèyan, coba bayangkan, berapa puluh tahun sampèyan ajar èlmo, tapi ta' bisa maca kitab kuning. Berarti sè konslet metodenya. Paham? Itu harus diakui. Anapa? Karena ghulâ ngalamè, ya. Paham? Yo, jâ' la kata sampèyan ngèng, Pak, jâ' anu, bâlâ madhukar. Enten, bânnè ngene, kèng ghulâ onèng, kekurangan metodenya onèng. Paham? Yes. Wa amma man yutali'uha, waqafa ala a'zamil ilmi wa ahlihi, wa arafa kaifiyata tahsilihi ijmalan fa wasala ila muradi. Orèng sè mamotola'a dâ' ka kètab rèya, tètènè, orèng sè tao carana amotola'a kètab rèya, onèng carana ngasèllaghi èlmo, onèng cara ngagungngaghi ahlina èlmo, secara totalitas onèng tata carana, fa wasala ila muradihi. Maka orèng nèka bhâkal ollè ka cita-citana, bhâkal dâpa' ka apa-apa sè dhâddhi pangaterrona. Wa nala maqsudahu bi aunillah. Dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah, sampèyan bhâkal sukses ketika tao carana nyarè èlmo secara global. Alhamdulillahi ala itmamihi wa ita'i na'maihi. Sadhâjâna pojhi, moghâ-moghâ sadhâjâna pojhi nèka hanya dimiliki Ghustè Allah, atas kasampornaanna Ghustè Allah, atas pemberian nikmat Ghustè Allah. Wassalatu ala Muhammadin, rahmat ta'dhim moghâ tèbâ atas Kanjeng Nabi Muhammad, wa alihi, bân kaluwargana Kanjeng Nabi Muhammad, wa sahbihi, bân kaluwargana Kanjeng Nabi Muhammad, bân sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabbhi tamat samporna ponapa hadhihi risalah. Khatam kitab ka'dinto neng tangghâl 27 bulân Ramadan, 1446 Hijriyah, 2025 Masehi. Ghulâ sè khatam, bân sampèyan maca kitab nèka tangghâl 27 Ramadan. Sè nolès kitab nèka abit, pon. Nèka. Wis. Nèka. Dari awal sampai akhir, ketika bâdâ kakorangan, nèka mestè dâri dân ghulâ. Mestè dâri dân ghulâ. Tapè bâdâ èlmo sè maso' ka sampèyan, bâdâ èlmo sè paham sampèyan, sampèyan èkapaham pas manfaat ka sampèyan, nèka murni dâri Ghustè Allah. Fi. Dari awal sampai akhir, dân ghulâ ketika bâdâ penyampaian akhlak sè korang bhâghus, nyo'on sapora. Mon alèm sampèyan pateppa', mon bâdâ tarkèbi sala pateppa', mon ta' alèm meneng. Noro', wis. Wis. Pesan ghulâ, kemudian pesan ghulâ ka sampèyan, mutlak polè kitab nèka, pelajari polè kitab nèka, pas ajhârraghi minimal ka na' potona sampèyan. Karena sampèyan nèka tidak menutup kemungkinan juga lebih alèm dâri ghulâ. Ajhârraghi minimal ka alè'na sampèyan, minimal ka ana'na sampèyan. Moga-moga manfaat. Akhir kalimat doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la tada' lana fi maqamina wa fi sa'atina hadhihi dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mubtala illa afaitah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la ghaiban illa radattah, wa la mazluman illa nasartah, wa la asiran illa fakaktah, wa la mayyitan illa rahimtah, wa la hajatan lana fiha salahun laka fiha ridhan illa qadaitaha wa yassartaha fika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya, Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya, Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya. Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya, Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya, Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya. Rabbighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Ilahi, ya Allah, taqabbal ma khatamna wa a'taitana thawaban lahu. أصل الوجود محمدا صلى الله عليه وسلم بحمدك يا الله. صل وسلم على المصطفى خير الأنام من الردى وأزواجه وآله وصحبه ومن تبع وأعطيتنا حسن الختام وأرفدا وهب لنا به علما وفهما وحكمة وآنس به يا رب العالمين في القبر. وسهل علينا فهما وشفعنا ثم درسه ببركة مشايخنا وببركة معلمنا وببركة أستاذنا وببركة شيخنا ميمون زبير بن دحلان، الشيخ محمد شافعي والشيخ محمد رقي وجميع معلمينا وجميع أستاذنا وببركة أمي وأبي بسر الفاتحة. Kenceng lagi, Bro.